i sepna khatah i siam loh mana min hong cih leh maw, i khasiat ding sang i siam dong hanciam leng min hong khem zo vet lo. Hello, Viva Podcast pan khan mong mawk kik lala ung ei. Tuni inah Singapore leitang pan inah hong zin phei pak ahi. Siama Nempi, Siama Siang Nem Pal tawh naupang pattah zia, naupang kep zia ahi zong inah naupangte bangci dan inah khoi ding kem ding a kipan mah le ama nasepnate tawh kisai inah ei mite a ding inah phattuamna a tampi tak om ding cih i lunggulhna le i lametna le bangci ding hi a, i ngaihsutna tungtawn inah amah hong zin phei a, hong zin pheina tungtawn pan inah amah hun manphate tampite lak pan inah en hi tengah Viva Podcast inah hun pha ngah thei man lungdam mahmah hang inah ama tung panin zong tampi tak za kha ding hi man inah a diak inah hih podcast pen kuate a ding thupi ding hiam cih leh ko dan zong sak ve maw. Mailamah zi nei ta nei te a dinga kipan mah le tua ciang inah ta nei khinsate, tua ciang inah mailamah ko dan mah banga zi nei ta nei te a dinga ci ni. Hong manpha mahmah ding maw. Bang hang hiam cih leh i tuak pelmawh ding thu khat hi na, hih pen i kigin kholh kei leh a kituak veve ding ahih ciangin a kigin kholh inah na khat peuhpeuh pen a dan om mah de, a dan om ahih man inah tua a dante le a ziate pen a manin theihna zui thei leng cih i lunggulhna inah Siama Nempi hi leh Singapore ah hih public ah nasem dinga a pai zawh pen kum 25 bang a pha khinsa hi inah, aman tua tungtawn inah Singapore ah naupangte kipattah zia a kipan Singapore ah khangnote, Singapore ah a minamte in bangci nasep uh hiam ci a kipan ei a dingin tampi tak phattuamna om ding ahih man inah hih podcast pen manpha ding ci sang inah thupi mahmah le ei nuntakna ah i zak bek hi lo in i zuih taktak le ei a ding manpha taktak ding thu khat ahih man inah hun ngah te ahi zong inah hun ngah lote zong hanciam in ngai leng ei a ding manpha mahmah ding ci zong zon nuam phapha ing ei. Inah ama nasep dante bel tenga ka kidot uh zong bangci ding hi a, i ken bang tel bawlbawl lo kai ciang inah Siama Nempi in aman a mongbong in hong gen in ci na maw. Tua khat a masa inah hong hopih nuam masa ing ei. Lungdam ei Siama, tuni hun nong piak. Kei zong lungdam ei. In ko bel ka kithei zo kal khat, kal khat parek taktak i maw, nung ni li ni nga khong hi ta in ci na nung a khat vei hong pai hi pak inah tua ciang tua mah bel hih vai tawh kisai bel khat vei online pana, online pana kiho ngei sak ve. Inah, okay. Lungdam ei leh. Tua leh bang tun hi teng nung tun zawh ni bangzah pha ta? Teng kong tun zawh maw? Kong pai kik ahih leh ni nih. Khun ngah lo kaih cianga Sani ni pai in Nipi ni nitak kileh kik. Tua khit teh ni li ni hong pai leuleu. Tuni ni nga maw? Ni li ni hong pai, ni li ni hi lo, ni thum ni zan hong pai kik leuleu. Zan ni bel vak gawp maw? Vak gawp. Malaysia ka paipai hang vak ngei lo kaih cianga. Malaysia pen na pai cil bang kum khong ai dia Malaysia na tun cil kum? Malaysia ka tun cil 2003 le 2004 kikal hi inteh. Wow. Tua le tu kikal a kilamdang hia? Kilamdang, tampi kilamdang. Tampi kilamdang ci mawk leng in kilam, hih Pudu Kim teng bel tam kilamdang lo kei ven maw. In a dang teng kilamdang mah, tampi kilamdang in Singapore lam khong tawh tehna leuleu in bel Singapore te a kilamdanna tam zaw suak ve. In hiah checkpoint a kipan maw. Bang kha le visa siauh khong zong nuam zaw deuh suak ve maw. Visa siauh zong nuam. Tua ciang hong piak uh bel tom zaw a hun maw. Kha guk, kha kum khat pan kha guk suak in ah. In a man, a visa man tam zaw. Nidang bel haksa pian maw visa pen? Visa haksa pian. In ei mite bel mu leng khangno hong tam, hong tam, khangno tam, tam kawikawi e, hua lai-ah zong tam, tua zong tam in mate. In pil thei uh cih hi lo dia maw? Ok. Lungdam ei leh, tua leh tua nang i nasepna lamah paito ding hi leng. Tua nasepna Singapore limlim na tun kum pen bang kum ai tam? 99. 1999, August kha 30 ni. August kha 30 ni. Kei bang tua pen kum khat pha lian pan ding kei ve. Singapore lam lam kithei lo ding kei ve. Kei zong ka tuna kum 20 val maw. Oh. Kum 20 val. Tun tua leh bel kum 25 val pha ta ding maw. Hi e. Kei ka kum 25 khong a tung suak ve. In ka tun 25 ci leng ka kum 50 kituak lian nei ve. Kituak lian. Ka kum lang om ta kai ve. Tua leh tua kikal bang e Singapore bang kum 25 ci leng. A khan tua lai na tun tung khong koi dan khong hi a, a nasia veve khin ta hi a tua lai khong hi zong. Oh. Singapore pen ka tun limlim uh pana amau nasia mahmah uh e, nasia mahmah uh ci mawk leng. Bang ai a hi, a meileng, a mawtaw te khong amau kat tawh hi in cia, tua lai khong bek a kat a kithun te hi na e maw. A kat pen mun khat a set sung a thun cih dan te hi na. Ei Kawlte bang in a sui kha lo cin. Bang a le ei pai nading pen bangzah cih ki en in a pia 60 pan, pia 60 pen a neu pen hin pia 60 pan pek nih leh cih khong ciang a om hi na e. In i paina na pen pia 60, pia 60 bekbek a na mekmek khong zong om e, a hiang a man taka a na mek zong om cih dan. A thu a tua dan hin. A hiang tua pan amau kilaih uh in a, a kat pen e tep ding e. Tua dan te tawh laih kawikawi uh. Amau a nasepnate uh improve den uh e. Improve den uh in a, koi ci leng hoih ding ci, tua dan a sui kha lo i cih dan a, 60 bekbek a na mekte a na om pen amau sit zo den lo e. In tua pen a laih khit uh te bang ci hiam cih leh i lutna i tep pen i pusuah ciang tep leng ama i distance tawh maw. Bangtan pai cih pen, a kat pen na la ai ciang ai. Tua dan a. Piahtana khong nei leu amau a piahtana tung pana koi dan a tua pana khangto ding cih pen, a piahtana tung pana, a tungsakte i tunga mawh zonna cihte sanga mate, a tua a tunna tungtawna hih a hi cih loh nadinga koi dana hanciam ding mate, koi dana laih ding cih pen, amau le amau hanciam tawmtawm in a e, lamdang zong tawmtawm in, tua pen midang mundang khawng tua kibat lohna hi sa e. In a khantohna piu zong hi pah maw. In khangto peuhmah uh e, a kha amau khantoh dan bel kha khat khawng va ciah leng zong i tun kik ciang zong tawmtawm na lamdang pah cih dan e. I vak loh sawt in a vak kik leng zong tua zah dong a khantoh dan amau bel manlang e maw. Tua dan cih dan a bel amau kimawhsak sanga kipuahphat ding a, kipuahphat lam a tai zaw maw. A mawhnate uh zong mate, bang kici hiam cih leh amau a tua kei nasepna lian bang amah a dang a zong tua ci inteh in, we don't see the person mate, en a mi mu lo, a mi en khang, a piahtana tungah en hang cih nopna ah nang bang khial lecin mihing bel a kikhial thei hi na e. Khatvei i khialhna, nihvei i khialhnate tungah amau hong maisak uh e. In tua pen, don't repeat your mistake. Mistake is okay, but don't repeat your mistake cih te dan e. Khatvei i khialh khit ciang, bang khat ni, hih kik kha kei ni, khial kik kha kei ni, i khialh khak loh nading hanciam ni, tua khat ta khit ciang hih i khialhna pen bang hang khial cih pen amau ei le ei ang gensak e. Ei le ei ang gensak in, tua pen tua hanga khial ahih leh tua a tua cih loh nadinga koi cih leng, bang ei a, hih pen kikhial lo ding. Kei khialh dana a dang khat in zong khial kha thei ding ahih cianga e, a tua cih loh nadinga tua pen i dal nadinga en a system ah koi danin laih leng hoih ding cih pen amau tua dana sem toto e. Tua hin nasep dan zong nuam ci ding hi a. Ya. Singapore bel tua ci dana A diak a bang kei bang 2022 ci leng ka pai masak pen. Tua lai bel tazeih dong bel kithuh lo na hiang a immigration a ni om lai e. Om a thu hong sit lai mah pong mah na pong mah. A hiang nung kum ciang ka pai ciang a mi om nawn lo e. Tukum mi zaw hi ci veng maw. Mi om nawn lo in a, a set tawh om in a, ei bang lamdang kisa maw. Ei bang hi leh gamdang i pai ci la pen Kawlgam hi dan mah bang a tazeih dong kideih e. Gam tam pai leng pen mun dang gam a sangte, gam liante pai leng lem ding cihna tawh. En a tazeih dong deih na, hiang a tazeih dong mahmah thu lo e. Bang a le, cia khial maw le cihna. A khantoh lam ka cihna maw. Sia ina, ya. Tuate bang a gen uh ciang a, ken bel thei lo ka dot ciang a. A awl mahmah hang ina, na mit hong zaih ciang maw, mit scan hong zaih ciang a. Buaina khat nei lecin, na paina khempeuh, na omna khempeuh pen hih tawh kan kik thei ci a, i ci uh a ciang a. Tua bel mun dang tawh kibang sa lo maw. Tua i ve amau tua pen, a khantohna uh pen. Bang a ya hih Covid khawng e, tua dan khawng a om ciang contactless ding a en bang cih ding. Cih pen a hanciamna uh a mete. Tua dan a amau khat ta khan ta. Piatana khat a om le amau khat ta khantohna a nei uh e. Cih dan. Hi mah e, tua na cih pen man mah e, tua kong pusuah ciang zong mate. Kei bang ka khualzin lo sawn lo. Kei tua a thei kha lo. Tua tunga a thei kha pan hi leu. Hi kik kawikawi leuleu e. Tua laibu tawh scan pen maw. In Covid bang a le 2019 ka khe kitan. Tua pana pusuak thei nawn lo, kizin thei nawn lo, Covid tawh hong kizom. Tua ciang i gal tawh hong kizom ahih ciang a kiciah thei nawn lo e. Tua khua ka zit loh sawt mahmah tu kum ang pusuak pan kaih ciang a. Hi mah e. Ok. Tua le i topic lam a pai to ni na. Tua teng bel li paw na so ma. A thupi li paw na ma. Ok, tua le no i nasepna pen tua, tun Singapore bang nang nasep bangzah a ding a na cih dan bang hi leh, tua kum 25 sungah pen nasep khat bek maw, ahih kei leh nasep bangzah khong lai a, tua zong nong hawmsawn thei tam maw? Na tun masak a nasep masak. Ka tun masak a ka sep masak pen bang khat nursing e. Kei pen bang khat ah Zangkong ah tunapiuh kah kum 3. Kum 3 ka kah khit ciang kum 3 na sem. Kum 3 na sem bang khat ah amyotami, bahu amyotami seyong ah maw. Kum 3 bek sep loh phamawh hi lo ia? Sep loh phamawh zong hi, a taktak a kei mundang pai nuam lo e. Na ka sep kawm a BNSC kah ding in a, bridging course tua laitak a om kipan ta e. In tua kah ding in a, ci dan kei bel kei tum tak a sang kah toto ding cih pen ka ut ngiat e. Tua ih ciang a ka u tawh, in bang a ia ei innkuan sungah a u lam kihi ahih ciang a e. Innkuan pen ei tavuan cih dan a kituat ahih ciang a e. Ka u in pen amah hih lam hong paikhia khin ahih ciang a, amah zong a ut mahmah ahih hang maw. Kei bel paikhia khin ka hih ciang, nang bek hong hanciam in ken inn tavuan hong la ning cih dan a ko gel a kiho e. Kiho hi na, tua a kah nuam a a sem. In a kawmkal pan a mate tua hih i nasepna sung khawng ah Kawlgam vai, Myanmar ni Myanmar han ci kik bilbel leng. Kawlgam vai ah sum kipiak khawng e maw. A tam ciang a ken nuamsa lo e. Bang a le, kei nasepna lian bel bang a le nausuahna hi na maw, nausuahna khawng cih dan. Mi lungdam taka sum kipia bel hi sam e. Ken bel ka ut bel i khasum tawh en na sem ding in a, tua ciang amau a nuamte nuam ding in a, en ei i sep pen sem ding. Cih dan. Hih letsong kipiak cihte e. Tuate pen tayawen hi lo ahih ciang a e, nuamsa lo e ken tua pen. In zong siam in a ut nuam, ut leng bel sum kingah mahmah e, siam a bel veve a ko Defrin khawng a maw kingah in a hiang nuamsa lo ken tua. In under table money dan hong suak ve maw. In a ut nuamsa hong piate a om mah bang a Kawlte khawng tawh zong na kisem in maw. Amau zong i mawhsakna hi kei e maw. I khasum bek tawh hi leh Ko ka khasum ka ngah uh 1200 e, tua lai-a maw. Kha khat ka ngah uh khasum pen 1200. Hin innkuan a kikhom ding cih khong hi vet lo e. In tua pen i hih loh phamawh. Ken bel na mah kha sem nuam zaw. Special na sem nuam zaw e. In a hiang a, a kawmkal pan mi tawh sem i ciang a i hih khop loh phamawh e. I hih khop loh phamawh in, i hih khop ciang amau en i lak nop loh hang hong pia. Hong pia in, en zong i lak ciang a, ei a hleh sum nget hun hong tung ta e. A tua pen ken nuamsa lo lua ka hih ciang a ka u kiangah hong sam lel in ci. Tua a tung. Tua ma na u om khin ta? Om khin ta. Na u numei pen, nungak pen? Om khin ta mah kum khat. Ka tun uh ciang a, ken bel ka tua ma thei khin e. Ka tun uh ciang a, staff nurse a kingah, kisem kha lo e. Nursing aide set nih a kiam tawh kisem kha e. Nursing aide tawh kum 5 ka sep, putek pitek kepna maw, kum 5 ka sep khit ciang, laihuan, laiphi, laiphi in a enroll nurse maw, ei kiang bang assistant nurse cih dan khat suak ve maw. Tua kum 2, tua tawh kum 2 ka sep khit ciang lai khat phi leuleu. Hih kei ka man diploma za maw, tawh ka sep ding, ka sep khak nading a nih vei lai phi kha suak ve. Tua ka sep khit ciang a kum 2 ka sep khit ciang tua phi kha, tua ciang a tua za ngah pan suak ve. Oh, tua na sep pen maw? Tua ka sep pen. Tua na sep pen kum bangzah ta tun? Tun tua teng a mun dang a kilai in tua teng a ka sepna pen kum 11 hi ta. 11 hi ta. Na sep lai nuam lo e ken. Na sep lai nuam lo. Mun khat a sem. Mun khat a kum 9 sem in tua khit teh, pasal nei in tua pan khawl suak, khawl suak ka ci ciang a tua teng pan khawl suak in a, pasal nei kum kha 2 bang khit ciang pai kik in mun dang a zong kum 2 sem leuleu tua teng a. Tua khit ciang tua ka sep mun thum, kum 25 mun thum bek hi ka kilaihna. Mun khat a bel kum 9. Kipak mahmah maw. Mun khat a bel kum 11. Mun khat a bel kum 2. A kikawmkawm kal ah, bang a le pasal ka neih ciang tawm khat khawl e. Ci dan hi ei. Ok. Lo tet sawt mahmah ei. Lo tet sawt mahmah. Tua sung a bel thum vei maw. Gamdang om ding a bel, gamdang a na sem ding a bel kum 25 thum vei lai ci pen mawkmawk lo ei maw. Tun Malaysia bang khat a nih vei lai maw. Kilai, kilai, gamdang i paite maw, hong kisim mawh ci ni, ci mawk leng. I bang a ia, kisim mawh cihte bel maw. Ei Zomite a ding a kisim mawh cih maimaite pen bang a le, Tedim pan i pusuah ci ni, Tedim pan pusuah Kawl, Zangkong i tun teh Kawlte simmawh khawng a kithuak hi lele a thu a maw. In mi simmawh hang ei kiniam tuan lo e. In mi laptoh hang a kisang tuan hi lo e. In tua pen a dihkah bel kisimmawh cihte a om hang a dihkah bel mihing i attitude hi lo dia maw. Tua thupi sa ing ken. In amau hong simmawh i cihcih sang mate. En tua munah hanciam in a na sem in tel ngiat leng. Tua pen i nasep tel ngiat leng min hong khem thei lo e. Tua pen thupi sa zaw ing. I nasep pen thei ngiat leng maw. Kei bang Zangkong, Singapore ka tun cil a Mangpau siam vet lo. Zan a ka gen dan ai. Tang khat zong siam lo. In yes le no suak ve maw. Tua hi na dangte ka thei om vet lo. How are you cite pawl maw. I hope you are fine te. A lot, a lot ngahte pawl le piang lo tua tawh. In a hiang a tua pen kisemte ta ci ni in. Amau zong hong thei e, hong thei in. Ka pi bang un hong sam in a, nang Mangpau siam lo ci in a, kum khat a, ka pi uh pen dik mahmah e, kum khat a Mangpau nong siam kei leh hong ciahsak kik ding hi ci khat se lo a kap kei e. Biakinn nuai khawng a tu in a thu ngen, ka unau a thu ngen in a, thu ka nget kawm a ka u kiang a thu ngetsak in ci. Thu ka nget kawm a ka gen pen hih Mangpau siam lo hong kicihna mun tektek ah Mangpau tawh hih ka siam lohna teng mate teci a pang thei ngiat dingin Topa aw thupha hong pia ngiat in ci thu ka nget ngiat. Hong ngen ngiat in. Tua leh ka bang khat nun, ka nurse manager nun ah Manglai na kah nuam hiam hong ci. Kah nuam mah ing ci. Tua tawh nitak sang nai 3 a nasep manin ah nai 6 pan nai 9 dong, nai 3 sung suak ve, nipi khat a nih vei nitak sang kah e, Manglai. Tua dan nitak sang ka kah pen module khat ciang tua lai-in 55 kipia kha. In module khat, nih, thum, module li ciang kah e. Module li ciang kah in tua ciang bel gen thei ta sam e. Tua lai bang hi leh tua na bel na khasum bel dong kei ning in a maw. Tua lai khasum bang bangzah hi dia? Tua lai ka khasum uh 400. Singapore dollar 400. 400 hin tua lai sum khek 300 cing lo suak ve. Kawlgam zong maw? Kawlgam sum 300 cing lo. 300 cing lo ka cih ciang Singapore dollar khat ciang Kawlgam sum 300 cing lo. Tua leh bel leitung teng khat le tul 20 khong ngah ding na maw? Ding. Sum hoih mahmah lai maw tua lai bel? Sum hoih lai. Ang kong sa kei leh bel 800 khong mai lai maw tua? 800. Singapore pen. Singapore, tua Singapore dollar pen tu khong in a 2000 val khong ahi hang sawtpi tak mah 800, 700, 800 kim a khawl e. Yeah. Okay. Tua leh i topic a paito taktak ta nei den. Tua leh tua kum 11 tua a tawpna nasepna sungah bang zato hi a maw, tua ciangin a bang lam teng sem? Nasepte uh sak uh a maw, no nasep. Tua a tawpna ka sepna pen maw. Tua a tawpna ka sepna pen bang khat tua a zato pen mipite na ei pau in a hi thei zawh dong ciang hong gen leng maw. Mipite i amau primary care ci uh in a tun masakna mun uh suak ve maw. Zato i cih pen amah i bang a le deih phataka i nat taktak cianga i tunna suak ve, a kilup lup a kul ciang beka kitung suak ve. In tua ka paina, tua ka sepnate pen bang a le cisa khong a neih uh cianga ang paina uh cih dan. Tua ciang naupang amau zato a mi tam luai cianga naupang kep dingte i hi, nau a suaksate ni khat ni nih zato pana a tuah khit uh cianga a to a kepna, a to a checkna cih khawng e. Tuate dan i naupang neu a suak cil pan kipan a teek dong uh maw, a sih ding dong uh suak ve, tua dong a kepna ding uh a masa penpen first touch point suak ve. Tua mun hi na naupangte kikepna om, tua ciang tua naupang kakuaisi sut ding khempeuh tua ang pai maw. Tua ciang naupangte i development assessment cina amau i a khantoh zia uh mate man, a mana khangto maw, khangto lo cih maw. Nam li khen uh ina, hi nam khat pen personal social cina mi tawh a kizop dan maw. Tua ciang a nam khatna pen hi a guh a tang a neuneute maw, a khantoh dan a man hiam. Tua ciang a thumna pen pau e, pau pen koi ciang khangto hiam. Tua ciang a lina pen hi a gol, a tha, a gol lam, a muscle a gol lamte e, gentehna banga a khete khawng e, tuate a pai dan, ama a khantoh dan a man hiam cih dan. Tuate amau nam li a en toto ina a kha kha e. Tua dan en toto, tua dan etnate zong om. Tua ciang meima khat peuhpeuh a om ciang zong meima bawlna maw, meima bawlna zong tua teng mah a om. Tua ciang hi i si chu tui chu tui tu, tuate pongmana a ki-etna zong tua teng mah a kilahna uh tua teng mah. Tua teng pana a suk mahmah uh ciang bek a zato a pai uh e. Zato pen mawk tun thei lo sak ve. Tua teng amah a first touch point suak ve maw. Tua teng ang pai, a limlim a tua teng ang pai masa leu zong zato a pai uh ciang subsidy ngah suak ve. Amau bang kici a, a sum uh tawm bei zaw suak ve. Amau gam mite a ding maw. Tua dan teng hi amau a ki-etna uh maw. Tua ciang i uliante, a golte, khualzin dingte cih dan, kakuaisi sutna cih zong. Tua zong, tua tawh zong hi. Tua le tua pen bang hi le, tua nasepna teng bang hi le primary care an sok ve maw. A dang a ci first touch. A kizato, a cina khat peuhpeuh pen a kilah masakna. Hi na tua pen, tua sung ahi le, ei mite a ding bangin ah, hi pen zangleng thupi na sak mahmah khat le nih hong hawmsawn ve. I gentehna in ah naupangte khawng ahi zong mah ding a na ci e. Social development maw. Ciangin ah hi martial development a kipan. Tua ciang a kampau maw language a kipan. Tua dante pawl. Amau, tua dante en in ah et khit ciang a amau koi dan ahi a kipan maw. Tua ciang ei zat tawm theih ding sak ve. Ei zat tawm tua dan bang, tua dan, tua dan hi leng bel lem zaw ding ci a kipan maw. Tua dan khat hong hawmsawn le ci. Naupang lam tawh kisai pan, bang a le gen leng i amau tua tengah a etna uh pen, naupangte pen a suah khit, a suah tung hua e. A suah tung a nawi tep ding. Hih pen a taktak a Kawlgam ah zong a om ahi ve. A suah tung a nu nawi pen a hoih penpen. Ai ciang nu nawi pen tep hamtang ding. In a zenzen a, a nu nawi pen a tam nai kei leh zong suk veve ding, pe veve ding in tua ciang nawi thawl, bang a le, bang a formula te e, a piak le zong. Tua a tui pen a lut limlim phadawh, phamawh lo, phamawh. Tua pen thei leu, pen nau a suakte a dinga bangci dia, a hoih suak ve. Nu nawi pen, bang a le, pawlkhat ten pe zo lo ci ni, pawlkhat ten nu nawi pen piak loh phamawh ci in ah, tua bekbek pia in ah, bang a le, lunghimawh e, cing lo ahih ciang a lunghimawh e. In bangbang ahi zongin ah, a dihkah pen nu nawi pen hoih mahmah ahih ciangin ah, pe ding, pe ding in ah, a nawi suk, a nawi suak kei a cih leh suk ding. Suk ngiat ding. In ah tua pen, a nawi hi, bang amah tua, a nawi a suk nading hua mate, bangci dan a hih ding cih nangawn pen amau tua tengah kihilh uh e. Tua tengah maw, kihilh uh e. Kihilh uh in ah, tuate bel a nunglam koih kik zezen ni in ah. Tua pen, a dihkah tua a to a, a bei nadinga pen naupang in a tui a lut loh phamawh. Nawi tep ding, nawi thawl a piak le zong nawi thawl pe ding. A yang tui piak kul lo naupangte pen. In tua ahih cianga, tua pen, a lut tawh, a pusuak tawh, amau ko ciamteh ngiate. Amau kiangah zong bangzah vei, en tuna daipa tawh hi ziau ahih cianga e, bangzah vei a zuntha, bangzah vei daipa laih. Tua ciang a ek bang khala, cih dana limtaka dong ngiatin, nisima a kiteh e, tua a bang khat pen. Tun hih tengah zong, Mali khawng a bel thei un cia maw. Ei khualam ah bang tuate om lo ahih cianga e. A dihkah a khualam a te a ding bang hileh a kithei pen, a hih theih penpen uh pen bel, nawi lut ding hileh. A nawi lut ding in ah, a zuntha ding, a ektha ding, tua a pai leh. Mihing i sin pen e, na sem nai lo ahih cianga e. Tua ahih cianga tua, a wadat pen tua in filter zo lo ahih cianga e, tua i zun le i ek ah a paikhia hi ve. Naupang i zun le ek ah a paikhia. Tua pen, tua a to a pen i don kei khak zenzen a le, naupang i a khuak thi e. A khuak thi ahih cia tua pen lauhuai mahmah. Tua ahih cianga, tua pen thei le uh, a dihkah tua thei le uh hoih sang. Naupang a suak cilte maw, a suak cilte nawi piak ding, bang a, tasa lo a nawi piak ding thupi maw. Tua nu nawizu zong limtaka kipia ding thupi sa. Tua ciang nute a ding le a nute, nau a suak nute a ding le a pasal ta a pate a dinga pen a thupi mahmah. Tua hun sung lian pen depression kinei thei e. Bangmah ahi tuan lo, natna cih bang ahi tuan lo a mate, tua hun sung teng lian pen a lung uh kithei. Nute pen. Tua hi cianga pate i support pen 100% kisam. Tua hi cianga nau khawng zong etpih ngiat ding. Tua cianga support, family support pen kisam mahmah. Tua hi cianga nau an et zawh kei a ahih leh zong mate, bang a ia, a nau khawng etpih ding, a nawi a piak zawh kei a le zong, bang a le va huh ding e maw. Tua pen nute i kep ding, nau ngek suak a nute a dinga maw. Tua pen thupi mahmah. Tua pen ei lamah bang tam a ki bang khat tu khawng ciang bel om sam in cin maw, kei om lai khawng a a ki sem lo khol lo cin hi. Ei mi pasalte bang limlim gen mai leng, pasalte pen nau kep pen ei sep ding hi lo dan khat a kituat in maw. In gamdang ah amau mite pen hong pai le uh a pate un hong tawi lengleng e. Ithuai mahmah uh e. In tua hi cianga ei mite khawng zong khat veivei ciang, Kawlte zong pawlkhat tua dan om thei e maw. Ei mite na Kawlte khawng ngai, gamdang mite khawng ngai cih ciang amau zong take care siam uh e maw. Numei pasalte na e, numei, nupi, numeite a dinga, pasalte a dinga, no numeite na gentehna banga na zite uh nong zahtak ding khawng, pasalte a ding pen it ngaungau cih khawng sang zong kizak ta le ki-ut zaw e, na man nu diam bel thei khang in maw. Tua danin mu ing ina. A hiang numeite a ding pen itna lah ding pen numeite in kideih uh e. Kam khat ahi zong maw, kammal khat ahi zong, tua ciang sepsakna khat tawh cih ahi zong mate ki-ut ahih cianga tua pen kitheihsak siam ina tua kikeppih ngeingai le maw. Tua hi leh numeite i depression ngah theihna pan zong kum khat sung bang a om thei e. Aw, kum khat sung. Nau ngek i kha 12 nih sung maw. Tua pen ko a kidong tangtang e. Bangci danin na lungsim ah na sep nopnop na, sep thanah dahna lungsim na nei hiam, lungkiat mahmah hun na nei hiam cih khawng e maw, a kidong kha e. Tua dan ahih cianga tua pen ei mite lakah tua bel lawlaw se, tawm lai in um in. In tua pen i zuih, mi a i zuih ding maw, mi a i zuih thei ding tua thupi sa ing. I khantoh nadinga mi a i zuih ding maw? Mi a i zuih thei ding. Tua dinga na cih pen ei mi, ei zong bel mailam ah bel zi nei nai khang ina kigen thei kei in. A hianga bel tua na cih dana, kham lam khawng zong ina koikoi ei zong ci ni. Na bang kap le na ta ina kap ei ci e. Hi lua, na ta hi lua. Kap ei ci na, ka cih nopna ama ta takpi pen na ta ci e. Na ta cih zawh nung sang bel tawi het lo ding maw, kin het lo ding ei maw. A gil lawm pawlkhat ci dan leh, a banga a tate i kisap, a tate i lunggulhna ci khawng thei lo ding maw, mihing pen kizopna pana na khat peuhpeuh. Tua nunga ka zak keu khat e, nang mahmah i lecin kilawm vua tua numeite na, tate i damloh bang thei, nu sung ei ve leh, tate damloh bang thei maw. Bang cia kithih tih luai cianga. A gen vet lo hanga na bang na ia ci lian thei e. Na lutang na maw ci ziau thei. Bang cia kizom lo ei cianga. A natna na leng gen khol thei maw maw. Tua ei cianga bel paten bel na ta kap ei, na ta an pe ve, na ta an ek thai cia kiban mene. Tua kisawl in a tua pen amah man hi thiat ei ve. A zi pen an huan huan ci ni. A tawm tawh hi pen amah a man hi thiat thei tua dan ci na. Tua kizopna om lo ei cianga bel a tate tua pen kizian nina ci ni, ki close na om lo ding ina, zian nina, kimaingamna om lo ei cianga, hong khan un cianga zong a pate uh maingam nawn lo e. Tua cianga pen kua khasia hiam ci leh a pate khasia e. Tua e, tua e. A thi tuihna maw. Amau physical contact zong kisam maw. Kisam. Hi mah e, amau tua na cih dan liana e. Hi tenga sahlongte amau a pate uh a pate un a thei zaw ci dan e, ci nop bangzah ta amau en uh hiam cih le maw. Tua dan om thei tua ih cianga, ei le ei tekin zong khat veivei te itna cih khong zong kithalawh sa ing. Ci mawk leng. Nu le pa tek ahi hang maw, tua dan mah, a buaipihte mah zong a tate i lungsim ah zong maw, om in amaute i tanyozin pen tua danin om maw. Om in, cihnopna ah kihuh ngeingai leng, numei ahi zong, pasal ahi zong, kiseppih ngeingai leng. Tua pen, i burden pen mate kipuakpih suak ve, kipuakpih in tua hoih sa ing. Tua danin ong hi leh, pate khawngin zong nute na huh leh, nute khawngin zong pate zahtak thei ding mate. Cih dan in. A tamzaw, i zak zong hi ta leh, i lettuih zong hi ta leh, pasalte pen zahtak ki-ut in numeite pen itna kingat mate, itna la ding ki-ut cin tua bel kitheisiam tektek leng hoihsa. Dihdih a maw tua kikawmkal a. Ciapteh a om kei. Tua itna pen, tua na ci bel man ka sak e, itna thalawh na ci pen e, itna zong. Ngaihsun leng, man lo tawh kibang e. Hi ci ngaihsun pak leng. Ci ngaihsun a man lo tawh kibang e na, a ul tung sak le, itna khawng thalawh ding hi kei zong a ci om kha ding maw. A yang a, bang ci ding hi a. Na khat i sepsep khat zong pen kisiam e. Hi e, hi e. I na i sep, lim zong suaisuai, i siam kei zong suaisuai le, a sawtna ciang kisiam e. Hi lua, hi lua. Tua dan mah bang a, ei mite bang ka ngaihsut ciang tua na gen a e. Kei zong nung lam pek a, ka study bawl ci ni zong ka lunglut mahmah pen. Bang hiam ci leh. Tuan Kawl bang hi leh, ko mun lai veng khong bang hi leh. Teizangte, ci ni maw, i veng ka veng ka pam Teizangte bang hi leh maw. Sum nei lo in a, bang a le, a nuntak haksa mahmah inn khong sap uh e. A hang a, a pa, bang tawh nungta hiam cih leh, a pate i singpok khong tawh nungta uh e. Khamlam khong ah, singtawn khong, simtum khong puai na tawh ek in a, tua tawh nungta uh. A hang a, a tate khang khawm ai cia maw. Tua pen, a pa, a innkuan uh family life pen e, i nopci mahmah e. A zawn uh hang ci ni maw, sum le pai nei lo uh hang a. Hauhna na nei uh maw, hauhna taktak na nei uh in a. A hang a, i hi Teizangte zong a vekpi hi kei maw, a hang kei muh sunsun tua dan hi in a, a hang a, a tamzaw pen hi i, ei Tedim kual a, a diakin ko khuano kual ci ni maw, tua dan tua kiimte bang hi leh ka et et ciang a pen. Kei mimal i ka etna zi nei ta nei uh. Tua ciang a nuntak haksa i ciang a gamdang va zin uh e. Malaysia khawng, Phakan khawng, mede tawmtawm va zin a sum thalawh va pai uh. A kum 4 kum 5, a kum 10 hong sawt uh e. A sawt uh ciang a, a tate tawh dengan i cih pen physical touch om nawn lo maw. Bang a ci le sa kizopna om nawn lo. Ciang a, kihopihna mede hi. Kihopihna zong om nawn lo i ciang a. A tate khang hong cing ciang a e. 18, 19, 20 hong phak ciang a pate hopih ngam nawn lo e. Kizopna tat ta i ciang maw. Ai ciang a, tua hun ciang a pen a pa in zong a ta hopih ngam lo e. Kigamla lo ta i ciang a, a kinai huang a, a lungsim kigamla lo ta i ciang. Tua pan a pen kihopih lo in a, tua ciang kua khasia hiam cih leh pate khasia e. Tate hong khasia e. In a thalawh itna pen thalawh ahi lam maw. In a khatvei ciang i tate hong it mahmah ding khong i deih leh pen tua nu sung i a tentan sung bang a amah bel 0 to 8 ci leng maw. A suah pan a pen, a gil sung pan a om pan a pen kum 8 sung pen ahi thei leh nu le pa mah tawh khangkhia leh maw. Tua leh pen itna a kim a, a ngah kei zong a pen cing mahmah si ni. Tua hi na i tua hi lo na va zin i ciang a, i family life khong zong i innkuan i nuntakna khong ei khamtung bang en leng thu kikum thei lo. Vaihawm khawm thei nawn lo. Ci khong pen tua pan kipan ai dia ci kai ve leh. Nang bang ci na mua tua pen? Tua zong hi thei ding. Ina tua danin nu le pa a om khawm lo tektek ah mate. A om khawm lo tektek ah bang kihih thei lai hiam cih leh gentehna bang, kei bang bel kei i life tawh maw. Hong gen pah leng. Kei pen ka tate om khawm thei lo hi lian ei ve maw, om khawm thei lo. Kai ciang a, bang khat ka tate pen kum 1, kum 2, tua a u zawte gel bang, a nihna nu bang kum 1 bek ahi ve kei tawh om khawm. A khat nu pen, a khatna nu bel kum 2 suak ve maw. In tua ciang a neu pen pa bel kum 3 kei tawh om khawm e. In tua hi in ah, tua pen ka nu zong, ka nu hong kep in, ka nu zong hong lainat mahmah ih ciang ai. In ka nu in ah video call e hong hihsak den in, aman, amau naupangte cih ciang hong en nuam lo e sawt le maw. In ka nu in hong lak kawikawi e. In a hunhun a aman sam in ah hong ensak e. In nu sungte hi ta leh, ka nute hi ta leh, ya ka sanggam dangte hi ta leh, tua dan a hong ensak uh in ah, at least video call tawh ko ki-en den e. In hun hoih lai ahih ciang a kei pen ni nga ni ciah, Sat nipi ni kileh. In sum bei kha na ken ciah ngiat in ah amau tawh hun la. Kal sim a? Kal sim bel hi lo. Kal sim bel hi lo in ah ken ka bang khat, ka schedule pen e, Sani ni pen ko alternate a off e. Sani ni alternate a off. In ah tua ciang a chuti na lei leng bek a man tawm ahih ciang a, chuti na ka lei khop zawhzawh tata ciang a e. Tua Sani ni pen ni nga ni zan a kei ciah in ah nipi ni kileh kik. Tua dan a ken amau tawh hun la ngiat. Hun la ngiat in ah, bang a ya, nu sung mah in zong maw, hong hilh naupang bang a ya physical touch maw, tua in ka kikhen ding khawng uh ahi zong, ka lup ding khawng uh ahi zong ko big hug kici ngiat in ko kikawi ngiat. Tua dan a e maw. In tua dan a nu sung hong gen ma limlim a zong ka pasal pen tua dan a mah, tua dan nuh mahmah ci ding hi a maw. Tua romantic mahmah ci kik bilbel ding hi a maw. Maw amah tua dan, amah zong tua dan thupi a sa ngiat te. Tua dan e ci kikhen mun khat hi dan a pusuah ding cih khawng mate, mun khat a pai khia ding cih khawng ciang a, tua dan a kikawi tangtang ci dan e maw. Tua pen amah i a bang a ya a paipih ngiat te. Tua dan e ci ko innkuan tua dan a om ngiat te. Om ngiat in ah, a om mun dang a om tektek ka hi uh hang e, ko Sente ka lawmte zong om e maw. A tate uh ciah leu amau tawh lum nuam lo cih khawng om e. In tun ko, ka nu ko tawh ka om lian lo uh hang maw. Ko ka tun nak uh leh e, ko kiang a hong belh pah lel uh e maw. Cih dan. In a tua lo didim le nu sung ka naute gel e. Tua tegel zong amau kithih tuih den ahih ciang a, nu sung bang hong pai le zong amau delh ngiat uh. Cih dan e. In tua pen hi lua. In cihnopna ah, a hun i zat zawh zawkzawk zah mah a mate. I kipehna e. Khauh pai sawk ve. Tua dan hi mah. A thu a tua ding a na ci dan a kal nih khat vei bang ciah ci leng. A sum le pai an leng bel pah mah i maw. Hi. A thu in ah, tua teng a sum le pai bek ente ta in ah, innkuan a, tua sum le pai bek taktak innkuan a ding mah i ve leh. Na zat ding zong hi tuan lo e. Hi, hi. Innkuan a ding mah, a mawk mah na zat, innkuan a ding mah na zon ahih ciang a. Ahi hang a tua innkuan a ding zat sang a pen ding a ciah innkuan a hun zat ding na thupi zaw lai maw. Hi mah. Innkuan sum zat ding bel a val kei a i thalawh sang in ah, ahi ciamciam a mate, i tate tawh a khan laitak a kicil zat suak beh. Kicil zat ding in ah, amau tawh hun lak a zang zat ding. Tua bel, ya. A hun lei suak ve. A hun lei suak ve. Tua Mangte khat i a lai gelh khat sungah, nang zong thei kha ngel le cin ah, a tapa in a pa i hun lei pen e. A hun nei lo ahih ciang a, hun zang hun nei lo ciang a. Pa aw, dollar, nang ni khat in, ni khat in ah, bang a le hua teng ah nai bangzah na sem na hiam, bangzah ngah na hiam, a sum bangzah ngah na hiam. Bang hang dong cia kipan mah dai. Tua na tua ciang a, sum a khol teng tawh, tua zah, kei tua zah, nong pia thei lai tam maw, ci bang ding a ci leh. Na hun ni khat hong leisak in ci dan a kipan maw. Na thupi lua maw. Hi, hi. Na, a neu tung hua nusia kaih ciang a kei zong, i khitui luang kei sam e, kidah kei sam en maw. A nu sung mai na nu, ka naupai lai a hong hilh ngei naupang pen gil sung mah zong kihopih thei cih khawng zong hong gen ahih ciang a ken, ka paikhiat, ka paisat lian ding a tua a gol tegel pen maw pau thei nai lo, a u zaw bel pau thei ta, a nihna nu pau thei nai lo. Ahi hanga ken upa banga hopih ngiat, upa banga hopih ngiat in a maw, kha khat sung hun la ding ken zan nitak ka lup ding sim vua e, kei nunu pen Singapore pai kik ding, no tegel ong nusia ding, na nau tawh pai ding. In tua ciang kei ka pai hang, a hun hun a ong ciah ding, ong ciah ding in a, ka paite no kap lo ding, tatang pe ding. Ci dan a ken gen den, gen den, ka pai hang no kap lo ding ci. Kha khat bang hun la, zan sima ken thu ngen in tua hun la in ka pai ai tatang pe takpi uh. Ka nusiat ding a, a neu pen bang ka nusiat ding a bel amah tua dan a gen kai ciang a thei amah bel kum 3 cing lek tak tai ciang a thei ai ciang a e, zan thapai i mu thei lo in maw ong kawi, ong kawi zel, ong kipuaksak zel in ai. A tawpna ong kipuaksak ciang a kikap zezen e. Ka ta in thei lo ta cih thei kai ciang a maw, kap zezen in. Amah zong ken kawi in a thu ngen kawm e. Tua banga ka bang khat ciang a, banga ka tapa in a, amah zong a lungsim a om hi ding. Tua ciang a, tua pan a ong khawl. Ong khawl in tua pan kipan a zingsang zong bangmah ci nawn lo. In lungnuam taka ong paisak hi mai. In tua ciang a naupangte tua dan a i hopih ngiat pen zong bang ai e, thupi mahmah amau ong dawn kik lo uh hang maw. Kam tel uh e. In upa banga zong hopih pen hoih. Tua ci dan hi e. Tua na my experience. Yeah, my experience. Okay. Tua na ci dan a, naupangte khong pen i naupang bawl het lo ding maw taw. Amah thu a ngaihsun mahmah na hi ciang maw. A gen khiat lo bek hi maw. A thei zau pen a gen khia thei nai lo bek hi na thu pen ngaihsut, ta ngaihsun mah uh hi ciang a. Ciang a i gen dandan mah amau absorb laitak hi ciang maw. A sang laitak ciang hi. A lut zahzah pen a kitat laitak hi ciang a. Ya, thupi peuhmah hi. Tua teng bangah zat ding. Zat paih, zang paih leng i met ding tampi om maw. Ina, ei bang hi leh khamlam khong leh, khamlam hi lo ei mite bang kikhem nuam pha deuh e. Ken, kei pai ding ina, khem ding ina, ka mu ka theih, a theih lo kual vua kei pai ding. Ka pai khit teh amau na kap ding cih kei ut vet lo. Tua pen a lungsim sung a cip di ven. Ka nun nang ciang a zong um nawn lo di ven. Ut vet lo in tua pen ken gen kholkhol, gen kholkhol. Ka pai pen musak ngiat. Ka pai musak ngiat ina, tua ciang a khat man ci a e, kha nih ma kha thum maw ci khong ciang ong ciah kik ni ngei ci. Gen. Gen ina, tua ka ciah ni ding a hanciam. Hanciam ina tua ciang a ka ciah teh lawp mahmah ci leng maw mau. Ni nga ni a kiciah hi mawk, zan kima kitung hi mawk, kai ciah mau lawp mahmah. Tua a lawp mahmah laitak mah uh a kei nipi ni teh pai kik ding kai maw gen khol. Gen ngiat, ahi ding pen e mai a gen khol ngiat. Gen khol ngiat, a khasiat ding uh lo kai ciang a maw. Theihsa om leh mau khanta ding e maw. Thuakna nuam ding. A taktak a tua dan a kikhen ding ki ut lo ina maw. A hiang a Singapore nuntak pen baih lo tua dan ki om khawm thei lo ahih ciang a e. Amau tawh ka om khop leh, ompih kisam. In ompih ding hi leh kei pen kei status tawh mi ka ompih ding pen amau khasum ka piak mah limlim a 256 maw khat kumpi kiang a ka piak kul ngiat kha khat a e. Tua dan ahih ciang ei bang khat tawh kitung zo lo e. Kitung nai lo. Cih dan hi e. In tua dan a mi kiang a na sem a tua dan a om in a bang a le. Thuakte ta ci ni, in thuakte ta in Pasian kiang a zong thu ngen in, dena ka cih dan a mi hong simmawh cih maimaite tawh buai zaw lo in a mate, kei a ding a bang thupi hiam mate, tua, dena na cih dan a i semsem leng kisiam na cih dan a e maw. I sepna khat ah i siam loh man a min hong cih leh maw, i khasiat ding sang i siam dong hanciam leng min hong khem zo vet lo. Kei zong ka nasepna tua dan mah in ka siam khit sitset ciang hong kikhem lua kisa maw, hong bang a le, cina bang liam le ei hong kingawh hi ven. Kidawng thei lo ahih ciang a ei hong kingawh e. Hong kingawh in a, Tua pen hih mah khatte tawh, Philippine te tawh na sem khawm leng ngawh zo ngiat uh e. Ong kingawh cianga tua pen, I'm not the one. Ka gen theih pen, I don't know who, I'm not the one. Tua hi lian, tua khit val bangmah gen thei nawn lo. A tawpna ciang ka pi uh in ah i hih loh lam thei ahih cianga, i khem loh lam thei ahih cianga, ong um mahmah a nung lam ciang. Ong um mahmah, i thugen pen ong um mahmah. Tua dana kuhkal in na sem ngiat leng maw, ong ki-um ngiat in. A nungte bel kikhem zo lo e, deksuai, tua khit teh a nung ciang. A nung ciang ei Kawl mite in zong maw, noptuamna a ngah zah dong ciang, ding cianga e, ei nasepna limtak sem leng amau kigum zo e song maw. I kigum ci ciang mawk gup bel hi lo e maw. Amau zong limtak a sep nadinga kigen thei in. Tua hin ka sepna uh bang Kawl mi teng ka tun khit uh ciang, bang a le, a pitek teng zong nuamsa e, nuamsa e. Siangtho uh suak ve maw. Na limtak sem ka cihna. Nuam kisa. Ok. Lungdam ei. Tua teng zong thupi mahmah ta hi. Ina, denga na cih pen, nang na gen khol, hi dana denga na cin na ciah ding, na pai ding, na pai zong kimusak ciatciat maw ina. Tua na gen cih ka phawk pen khamtung bang leh, khualzin ding bang leh a tate uh vaksak uh e. Tate muh loh kala pai sim. Tate pen nai 2 nai 3 sung kap e. A tua a kap bel phamawh lo. A hanga a nunga a piang kik pen a ve a lauhuai pen. Kei muhna. Bang cih leh a nung pen um ngei nawn lo ding e. Thu bang thu zonga a um lohna bang um ding maw. Cianga amau pen tua laitaka pen bangmah ngaihsun lo i ciang amau ngaihsun ta tampi na nei cianga lungsim natna na nei ding uh e. Bang a le a them ninga maw. Nidang cianga tua a nu bek hi lo, nidang cianga tua dana kipan mede. Mi up loh, mi up lohna. Se tua pa uphuai mah ding maw. A ci paihpaihte mede. Zong kithuah nai lo ina uphuai mah ding maw hua pa. A ci cite pa pen. Tante a nei den pen. Nidanga a neu lai a. A na thuakte khawng hi ding maw. Tua cianga pen tua dana hih dingte pen a ti cia i cianga pen mi a khang cing sa dan mah mede. I gen pen kei zong thupi mahmah a mu maw, thupi mahmah mu ina. Ya. Tua ciang tua nunga gen nana sat ding hi le a satna hang gen cia kipan e. I hihna khat peuhpeuh i hih le a hang gen tangtang. Bang cia mah a hang thei le nong mawhsak nawn lo ding e. Aw tua ngai maw cia kipan. Tua cianga a zomsak vet leng. Singapore khawng ngai le amau nasepna gam ci leng maw. Khatvei cianga tate, ei mite bang tate hun, na tate hun bang, hun nai bang zah pia nai vua ci. Ai nga hun nei lo ci amau. Na kisem, tua dan, tua dan hun kinei lo maw. Tate hun kinei lo ci. Hun pia ci pen, nasep kawma hun pia hi lo na, amau a ding ngiat a ti tana, ka tate a ding ci hun peng ngiat ci na, kei bang ka laibu simna le ka lihlatna tawh tunga pen hih parenting khawng a bang hi le tate hun pia tangtang ding ci kigen ci lang. Tun Singapore bang hi le na kisep ci kisem ai maw. Nasepna gam. MRT tung bang tuang leng pen a hehpih huai thei dan uh maw. Lusu tua i mu, tua i cin om ina. Ka gen a nasepna gam mahmah ci ni. Cianga construction khawng a semte bang zong la. Guahzul zong sem mai uh e mau. Khawl ci ni sa ai le khawl ci bang om lo ina. Hi ci pia a sem ci ni nasepna gam ai cianga. Tua teng a e le amau ina a tate a hun piak dan uh mare. Tate a pat ta a ziau. Ciang ina koi dan a amau koi dan a pat ta a zawh kei leng amau koi dan a hi a mare. Cia kipan ina Singapore a naupangte amau bang ci khansuah hiam maw. Khansuah hiam ci pen amau bang ci le nasepna gam hi napi ina kikawi ngaungau thei uh e. Tun ei pen ni khat a khamtung mai i nasep pen nai 3 nai 4 sung ai ve. A tam pen nai 6 sung ci mai aw. Ina na hun kingah ci ni. Ina ai hanga pate kiang nute kiang a ong i ding e ci ngam mi tam lo ding e. Ong i ding bek ai maw ta pen mi za ah khat zong om lo ding. Tua ciang a kikawi ngam zong om lo ding e. Ai ciang amau leuleu ciang nasepna gam buai cek buai napi in amau kikawi ngaungau uh. Kinam ngaungau uh mare. Tuate pawl amau i paizia khat nang i muhna le tua ciang tua a dan a hih zawhna uh le tua dan a hih khit uh ciang amau a manphatna suak ve maw. Tua tua bang nang 25 sung bang na muai ciang ina nang i muh tantan suak ve maw. Nang i phawk tantan tawng share lai le ci lo thang ei. Amau pen nam nih khawng in khen leng ci mawk leng om sa ing. In pawlkhat ten a tate uh hun pia zo lo, pia zo lo ci ni. Amau zong tua lamsang na thei kha lo uh hoh hi ding hiam bel thei khang in maw. Pawlkhatte om e, hih ei mite pawlkhat, ken bel ei mi ka cih ciang, ken bel ei mi ka cih ciang veka huam pahpah maw ka cih ciang. Ei mi ka cih ciang, tun kei bang ka kikhopna pen lai-ah ci leng maw. Tua tenga naupangte pawlkhat, a naukepte khawng uh e maw, hong kikhoppih thei uh e. Hong kikhoppih thei uh ina, khat nu bang ina, a naupang khat hong paipih den ina. Tua pen ama kep hi nawn lo e. Ama kep hi nawn lo. Tua dana Sani nipi a man hun huna e. Tuate amau sam, a nu le a pan sam ina e, amau na sem ahih cianga e. Hun ngah lo ahih cianga e. Tua pen a naupang pen e, amah kemsak. Amah hong kikhoppih e. Hong kikhoppih in, ei mite tua bang kithei, siamsiam bang thei lua ka tapa pen maw. Siamsiam ci siausiau e maw. Mundang bang a na mu in a na thei hi lai e. Cih dan ka cih nopna, tua banga hun a pia zo lo mi zong om. In a pia zo lote pen bang hiam a nu le a pa sang tua ka naupang nu pen ngai zaw e. A kem nu pen maw? A kem nu pen gal mu le nuam ngiat pai in kawi. Ci dan e. In tua dan mi zong om. A hun pia lo zo lo a maw, mi a kemsak mi om. Tua nam khat. Tua ca, tua naupang lamsang zong thei ci ding e a, amah tua ding thupi sa ci ding e a. Pawlkhat nam, pawlkhat ten bel bang zah ta a tate uh hun pia zo hiam ci leh, amau a buai mahmah kawmkal ah paipih maw. Paipih in tua pen ei kiho e, bang a, a neu pen hong paipih in a, a gol khat hong paipih ci ni. Tua pen a gol khat in kam tam mahmah, kum 2 kum 3 kim teng le thu hat mahmah ci leng maw. Ei kiho laitak a a nu thu dong saisai e. Tua pen maw, ei hi leh chin a khol di o hi ven maw. Tua pen, oh, okay, okay. Nang bang deih? I lian. Na khol lo maw, kei hiah siamah nu tawh kiho. Na khol pak o maw, den teng gen ning ei. Ci e. In tua pen, a ta in, oh, ci in tua cianga bang khat in, nih vei thum vei bang a tua ci hang maw, nih vei thum vei na hi ta ci vet lo. Tua dana gen kik, tua cianga ei kianga sorry ci in hong hopih kik, ci dan e. In, a kep dan uh tua dan thupi ka sak kei muhna maw, kei muhte e. Tua dan hi na, hun la tangtang, i bang a ia amau family care leave tua ciang khat om lai, a min bang mangngilh zen ning e. A vala e, 18 nuaite a vala kum, ni 3 a vala ngah amau. Tua pen family time ci ngiat uh in maw. A pa tawh, a nu tawh hun la in a, tua dana hun la uh in a, tua banga mun khat a pai ci dan e. Aw, ta bang, a tate uh pen 18 nuaisiah om leh. Nasepna ah ni 3 a vala nei. Pia maw. 18 nuai cia ci zaw hiam, 12 nuai ci hiam khat. A vala en ngah lo i ca theihpih lo. En ngah lo i gamdang mite en ngah lo e. Amau gam mite tua dana ki-usa pia uh e. In a ngah lo, a hun ngah lo tampi a om bana maw. Hun a ngah tua banga a om bek thuam lo a e. Zingsang tunga na a neu tung pana a gol dong ka muh khat pen a nu le a pa hat dan uh, ta nih nei in a maw, a ta nihte pen ko zato gei ah a sangkahna om in a e. Zingsang sima puak uh in a e. Tua pen mawtaw kituang khawm e. Tuate innkuan tawh mawtaw kituang khawm. Hih cia a phak pan khat bang a nu, a nu na puak kawm a maw. A pa, a puak pan a, a pai keukeu dong a kimu kha e. Zingsang sima kimu kha. Zingsang tung a nu le a pa tho ngiat. A nu le a pa khat in kha le a kingah ding pen a nih ua kha ngiat. Pai ngiat in a e. Kiho ngeingai. Kiho biakbuak ci ni ei pau. Tua dan a ho ngeingai in kithuah liailiai in a e. Ko bang ka lawmte tawh i mit nuai a khang to ei mate hi tegel bang a ci zezen e. Tua dan a hun a la ngiat a pe ngiat om. In, tua dan nam nih om uh e, amau zaw vekpi un hi tuan kei. In maw, in, kei bangin tua banga, a tua zingsanga a puak den keite bang, thupi sa mahmah e, a nu bang, a lu bang sawp sitset khin tua zingsang khawng a lol dan ding uh maw. In tua dan hun na bang te lai hun a piak, hun a piak dan uh ka cihna maw. Tua bangmah, tua bangmah mite zong tua banga hun a pia tangtang hi ci. I attitude hi ka cihcih pen tua mah e. Ta ko ka tate bang hong pai cianga e maw, Singapore hong pai cianga amau Sunday school a kahkhak ding uh ut kaih ciang ua e, New Creation ah kha. En, nidang hileh i off ngah ni khawng a kilum nuam tantan in 11 dong bang lum teta, nungzang salianga kilum ci leng maw. In tua ka tate hong pai cianga, bang i thawh hang bang phamawh ding ci. Sani ni bang ka sep ni bang hileh zingsang tung na e nga ta ka thawh pen. Nipi ni amau teng paipih leng zingsang ka thawh loh hun om nawn peuhmah lo e. A hiang tua pen, hih sem leng zong, hih po leng zong, tho leng zong, ei a ding zong hoih lel ve cin. Ka tate hong tun khit zawh tua dana ka thawh pen e, kitho zo lelin ka u kiang ka ci ven. Hih attitude i cihcih tua hi ve aw mate tua. Tho, ka thawh ding hi lele ka cih le tho zo peuhmah i ngei ci gen, gen kik sansan e. Tua dan hin sawm leng kipia zo e. I sawm ding thupi sang. Piahtana khawng zong ong lutlut, ong lutlut ina, how we react. Mate a piahtana tungah positive le negative om ven cina positive lam pia leng maw. Tua pen a hoih lam tung. Siau Miu Chit nidang Singapore pai a hun a zat le piahtana sura, ei tungah ong tung lo hi lo mate, mi khempeuh tungah piahtana a om hi. En bang dana a tua piahtana pen respond hi i hiam mate. I khasiatna hi le zong khasiat luat dingin siat lawh zezen ding maw. Ai kei le hih sung pan en bang lesson ngah cih i lak ding thupi hi a cih dana e. Tua hi, tua hi thupi sa ing. A tawntunga attitude bel thupi sa mate. Ok. Tua le tua hun pia hanciamte ta, a tate hun a piate le maw. Tate hun a pia man lote i a hamphatna a kilamdanna. Tawmcik khat na om san lai dang. A tate hun a piate pen. Hun a piak a thupi dan a kipan maw. A tate hun a piate pen a tate un confident nei sa ing. Tua ciang mi tawh a kihona uah hih nasepna sung khawngah maw. Nasepna sung khawngah nu le pa tawh hun a la a na khatte pen mi tungah zong itna nei uh maw. Bang a ia, mi tua dana hi, hi dana amau kudai in mate, confident a neih bek tham lo ua mate, tua dana mi tawh kikholhna khawngah zong e maw, khatin khialhna nei leh mate, a khialhna pen, bangci dia, a khialte mawhsak thapai cih dan khawng om khol lo ina e. Problem solving ah mate, bangci dia, handle dan siam sa ing. Bang a ia, i lawmte khawng tawh zong kiho leng, a nute tawh hun la cih khawng om, a la om, a la lo om cih dan khawng hi ven maw. In a tua dante khawngah a siam zo. In a tua dan lo, a hun a la, a tate, nute, pate in hun a piak zawh lohte unah, bangci dia. Amau zong pawlkhatte bel a siam veve om maw mi, amau individual tungah zong a kinga om in cin maw, dena i cih dana attitude mah ong pai kik ven cin mate in, a sharp mahmah zong pawlkhat om veve, om veve, om veve ina lungkim lohna hau uh. Lungkim lohna hau uh sa ing. In nasepna khawng ah zong mate, na khawng i sep khop khawng ciang zong e maw. Bang a ia, an piak ning, an ong kipia ning a e, an lim lo khawng a ci phadiak e. Lim a sak uh om ngei lo cih dan e. Lungkim lo uh hau sa ing. Tua dan khawng om sa ing. Tua lo a dang bel kei zong amau a background uh thei gai tuan lo ka hih ciang a maw. Gen thei gai keng a hiang khat le nih khat. Tua pen a vekpi a hi lo a, khat le nih a maw. Study bel hih lian lo i ca thei lo maw. Ok. Tua le hih Singapore bang hi leh nasepna gam ci ni. Nasepna gam i cih ciang ei gam a na kisem lo maw le ci kisem mai. Kisem mai na. Amau bang lawhcing mahmah ci ni maw, a gam uh pen hau mahmah, ahi zongin a khangto mahmah ci leng. Tua tungtawn a i et ciangin ah amau i nasep zia maw. Amau koi dan a na sem a. Nai bang a sung kim bang na sem a maw. A nasep ciangin ah amau i a focus uh a yong suicide mu maw. A hanciamna uh e leh ei tawh i kibat lohna maw. Tua ciangin ah ei mite a kipanin ah khatpeuh in ah pen hih danin en zong sem leng a kipan e. Ei sep bel hoih zaw a kipan e, ei sep bel hoih kei zaw a kipan maw. I nasep dan kilamdan dan sung mai ve. Amau tawh Singaporean lo, Singapore lim a nasemte le ei Kawlgam a nasemte, ei Malaysia nasemte a kipan mah de. Ei mite nasep dan a kibat loh dan maw. Tua tengah hong pai leh tua na gen leh dena ka phawk kik khat hong gen kik pak ning in tate tua tawh hong zom ning maw. A minam ah ka lungsim ah hong lut e. A nam a tamzaw a maw, Sente pen nasep hat uh e. Tua ciang hih Malay namte e. Mahte ci leng hoih inteh maw. In bang thu khawng a kitla khat ciang a min in gen leng hoih ken maw. Sente le Mahte ci ning maw. Sente le Mahte a huampi a, a vekpi a kibat lo hang maw, a huampi a nam nih om in ah tua dena hun pia hun pia lo na cih khat ah hong pai kik leng. Sente e, amau a tate uh hun pia ahi hang ciangtan khat nei e amau. Systematic dan a bawl uh in ah e mate, tua dan a hi in ah. Amau tawm in ah hihsak ding cih dan e maw. Tuate tam, tua ciang a kisap kei leh tua dan a tate khawng uh hong paipih luailuai lo. Khat in sem in ah cih dan e maw. Khat in, khat hong paipih leh khat bel mun khat a koih ziau in hong paipih nawn lo cih dan e. Kizuizui lo ci ni. In tuate pen a tua cih mah banga a teek uh ciang e, a tate un zui khol lo e, amau bek hong pai. Kilak ding pai uh teh. Mahte pen amau a paipaina uh a tate, ta zong hau ta buang uh in ah e. A tate uh pen paipih liailiai in ah, a kizuih liailiai mah bang uh. A nute a pate uh a dam loh nak ahih nak le maw. A tate nong paipih ngiat in hong puak ngiat uh. Hong paipih ngiat uh. Tua bel tantaya le sa ing. A hun a piak uh le a hun a piak loh uh maw. In tantaya le a kizuihzuih dan a amau hi ci koih lel uh in ah, ei mi tawh kibang pianpian uh e. A hiang a hun pia uh e amau tua pen. A tate uh nak khempeuh hih dan a hihsak khol lo in ah, amau tawm a hihsak tawmtawm in ah. A hiang a, a kum uh a tam uh a, zato a pai kik duh a kisap ciang a tate pen 24 hour kisia tuai thei e. A tate amau, a tate in amau en kik tua khat maw. Tun nasepna pai leuleu leng. Senten na limtak, a hun limtak a hih ngiatngiat in ah e, hahkat ngiat uh e. Hahkat ngiat uh in ah, sem tangtang uh in ah. Ei khawng zong tua dan a hua teng ah, amau a rule zui a, a hun manman a na kisem, na kisem in ah. A na a sep mah bang uh a hau uh. Sum khawng zong hau uh maw. Hau uh in, kician uh suak ve. Kician uh in. Ai, amau a Sente hi ta leh, a sahlung, ahi, a Mahte hi ta leh, mivomte hi ta leh maw. Hua teng ah a omte bel, na limtak a a semte bel, sem ngiat uh. Sem ngiat uh in ah. Kician uh suak ve. A pawlkhat om leuleu amau zong maw in, sikhun a la thapai cih khawng zong om leuleu. Om leuleu in i mi amau nasepna gam ah, bangbang ahi zongin ah a system tawh a pai uh ciang a maw. Hih loh phamawh tawh a pai uh ciang Tua tawh a group a group a sep uh ciang nasep pen bangci dia, a hih khop ngeingai uh cianga, hua a pai system tawh a pai khop ngeingai uh cianga mate, kikhem nemnum ci om lo, a system uh hoih suak ve, system uh hoih ina. Tua tawh a khangto uh hi sa ing. Piahtana khat a om leh dena ka gen ngei mah banga mate, a mi en lo ina a piahtana tawh pai uh. In tua ciang, dena i cih banga amau zong nasep a hahkat mah bang ua, nasep i hahkat ding, a mi a paite zong maw, nasep i hahkat ding hong deih uh sa ing. In mi khawng hong up nak le maw, kha nih kha thum khawng om leng amau tawh sem khawm ding hong up nak le up cih taka hong um hi leuleu. Mi a muan nak uh le maw. Tua ih cianga inn nasem a a paite khawng zong kei tawh bang ka kimuh cilcil khawng ka gen, hong pai cilcilte khawng tawh kimuh ciang ken ka gen pahpah pen hong simmawh uh hang dah kei un, hih pen ei gam khawng ah zong, Tedim khawng ah zong khualam pan hong paite kisimmawh khawng i kicici lel ve mate. Tua dan pen, ahi hang hong muan khit nak uh leh ei na tua ci kei peuh leng maw, hong muan khit nak uh leh muan cih taka hong muang uh hi. Cia ka gen mah banga e, muang lua kisa hong ak uh mahmah uh suak in, kha veivei te amau zong hehpih huai uh e. Mi khawng tawh sep loh a la phamawh e maw, nasepna gam ahih cianga nasep loh a piang lo. A innkuankuan a nasep loh phamawh ahih ciang innteng a sap loh uh phamawh. A inntengte, ei bang a innteng hi dingin na kician kei leng zong amau a dinga, bang ei a, lungkhamna khat suak kik leuleu, van kikpi suak leuleu. Nau bang, kei bang kei zong ta, ka ta neu pen ompih nei e, ompih nei ina. Tua ciang ompih ka neih ciang bang a le a khansa chet ding uh e, theihpih e. Inn khawngah i tate limtaka a na kem tam, kem lo tam cih khawng i lungsim ah om veve e. Kei bang meltheihte ka ompih ahi ve maw. In tua dan a ki-om veve e. Tua ih cianga a pian a lana amau a ding zong tuatsak ding ina, tua dan hileh, Pasian thu tawh zong hong paisa ing e. En zong ei tunga hong kibawl ding i ut dana maw, mi tunga bawl leng tua pen, a nih a hoih khawmkhawm sa ing. Tua teng hi na bang. Ci bialbual hi. Tua innteng bang hileh kei bang zong gen thei na, amau tawh kikum thei na. Ei lam panin e, takin a ding a na ci na ci taktak in hi na mah le. Ei pen a taktak a ei pen professional tawh nasem ding a pai lo e. I pai limlim a i bang a le i goal pen bang hiam ci i sep ding a i pai pen innteng ding a e. I post pen innteng ding a pai cia, innteng ten bang sem ding pen. Hih pen i ut masak hi lo. A yang a i pai ding limlim a gentehna in a, nursing tawh ci ni. Tua dan a tuna piuh ding a pai in a, inn nasem a sem khai lem tua pen phun thei e. A yang a i pai limlim a i paina a hang taktak pen bang hiam ci innteng hi photphot ai cia. I ut a i ut kei zong innteng ding a kipai. Tua cia innteng a i pai pen, innteng ten bang ding sem ding ci zong ei ready kul maw. Sem ding, an huan hun ding, a dan tawn. A yang a, kei de ciang a pen, kei bang dong thei zel e ka pai ciang a. Bang haksa sa pen ci, zingsang thawh haksa ci pen e. Tua khong gen uh e. Ka ci ciamna, man mah maw ol lo ding. A yang ei bang hih ding a pai. Hih e, hih ding pen. Hih ding pen, hih ding mah hong hi e. Zingsang tho. Nau an bawl ci khong maw, sang kah baih ta buangin maw, amau bang leh. Zingsang tua ding a pen nau khak kul tua dan, tua dan, tua. A tua teng haksa sa in a, haksa sa uh ciang a, khat vei ciang tho lo uh e. Tho in, ei khualam dan a ci ni maw, tho zo lo uh. Pawlkhat te bang, pha, okay, thu zing bel tho kei ning a ci zong om ci ni. Tua ciang a pen, ding a na ci dan a, ei innteng in kingaihsun pak leng e, kiguang pak leng. En in a, i sep man loh teng mah le, tua teng pen i khasum pan a va hum kei in a, i va piak pen in a, i sep man loh teng a man hong sem ton kei le en bang hih nawn ding. En en amau cial nawn ding, i cial man om nawn lo ding ven. Tua ciang a khat vei ciang a, i ut a i ut kei zong a pen, hih sem ding a pai ciang a, hih ding a pen, i kigin mahmah ding hi in a, khat vei ciang a, amau zong mihing mah i sam e. A tawntung a zong sak bup thei lo ding uh e. Innteng nasem ka theih kha khat 1200, 1300 a sang om mawk ahi ve. In a, amau pen a sep ding uh thei in a lungkim sang mahmah. Tun pawlkhat bang, tua pi tua tate khat bang. Pi Dawta zong zui ci ve in tektek. Tua dan e, ka cing, muang mahmah in a mah de. En zong lim tak in va sepsak leng pen, amau na leng in hong zui ding. Hong ngai mahmah ding. Ka pawlpite khat bang le, tun UK a e. Taktak UK khong a, ei le in pai ding in kipai zo ngei lo ding e. Amau paipih ci. Paipih ziau e. Ina tun amah khop, ei mite bang tawh khuado khong na bawl zel ina e. Ka ci nopna e. Na khat peuhpeuh pen ding a, attitude na ci maw. Ei tung kinga lua. Na khat peuhpeuh ei tung kinga lua ina. Ei muh dan le, ei san dan le, ei om dan tungtawn a midangte ei tung om hi na. En kupi dai pian ya me maw. I piak le, en i piak dan a kinga ding hi na. Haksa i sak khong zong kei de ciang tua dan sa mah ing Singapore khong zong maw. Kei ko bang ka sep cil ua maw. Bang a le. Zangkong a i sep tawh kibang vet lo e. Kibang vet lo ci ni. Gen, hi dan in gen leng ek a kiluak hi le lai ve taktak a. In, hi, putek pitekte zingsang a kisil kha e. In an kipia maw. Tua pen daipa kilaih ai ve. Ni khat a daipa i laih pen thum nih vei, a tawm vei nih vei kilaih kha e. In tua pen ek luak ci leng kikhial lo. In tua teng pan a ka tel mahmah khat pen, a lo hu tamia gong shi suah a cih pen, Kawlten a cih pen mansa lua ing ka ci maw. Tua pen, tua ek luak a cih bekbek tua zong mate. Bang ei a, ni khat om ai ve. A ni khat om. Siam kei le a kihih lo thei, a kihih thei lo thei lai e. Siam kul tua zong. Tua pen mate, hi dan in gen leng, oi, ek luak lel tak kici ding e maw. A ni om, hi maw ke. Mi dom, a ni khat om. Mi sil, a ni om. Amah le a ni om ngiat. A lam, amah le lampi a om ngiat. In tua pen, amah le a lampi i theih nak le, tua pen i nasep pen, a haksa pan thadam a kisem thei. Tua i ciang a, kei ka nasep pen, mate bang a le, neu het kei ci pah lian ken maw. In tua i ciang a, min no teteng a bang sem na ua, i kidong nuam ngiat e, va ciah leng kidong nuam ngiat in, bang sem de, daipa khong lai, ek luak hi lele, ci leng. Ko sep dan nasem pawl, ka lawmte pawl kha he. Tua bang a nang gen ziauziau cin. Ahi mah hi lo maw, kizum vet lo ken ci. Hi lo maw. I buateng a ka sep, Zangkong a ka sep a mate, sum ka nget sang maw. Hua lai a ka sep ngiatngiat a sum ka ngah pen ken nuamsa zaw. In kha cing le kha sum sang. In kizang thei nuam mahmah kei. Tua pen thupi sa zaw e. In ka cihnopna, i sepsepna pen maw, tua pen gong a om hi lo. I kipak mahmah lel. Tama ziwan e a lo lo dah mate. Kipak mahmah. In tua pen siam takin sem leng, a tua sang a sang zaw deuh khat hong kihilh hi ziau e. Tua pen siam takin sem leng, nang kilawm ci, ci lai hong kiphisak hi lele. In tua pen lim taka siam toto leng maw. Tua danin phi o ci hong kiphisak e. Hong kiphisak in kisiam, kisem kha e. Tun ka sepna zong ken a taktaka za bang deih toto khol lo e. Bang hang cih leh amau za a piak uh leh, i lu a i puak ding tampi om e. In a tua bang ding khong zong kingap lo lele maw, i sepsep dana sem. A yang a semsem in limtaka i sep nak leng kipia e. Tua dan in, ka cihnopna, inntengte zong maw, sem siam leu maw, a hilhte uh zui leu, hih Singapore te bang maw mau, nau khong e, nai bangzah, nai bangzah, nai bangzah, a cih ciatciatte khong zong amau lai sim ngiat in a ahi hin, tuate thei le amau in no bang hong hilh kik thei ding, mi bang a hilh kik thei ding. Paksuanna kipan maw, tua ciang innsung tansi bawla kipan, innsung zepa kipan, ei, amau pawlkhatte bang ei i lut ngei lohna mun uh a lut hi ven. Inn lam khong a hau mahmah leu, amau a inn a puah dan ding uh a siam hi pah lian e. Bang pawlkhatte mihaute inn ah inn bang khat kha in, a tun cil uh pen mihaute i a ut dan uh pen amau a hih loh phamawh ahi ve maw. In tua a ut dante uh amau ciamteh leu e. Hih pen a hoih ahi ve. In kalaka bawla kipan maw, tua ciang paksuana kipan cih pen, bang ai a, a sen, a sen a tan a nei ci ni, a sen a sangte ah a om kha uh ahih cianga tampi tak amau sin ding nei ding. In, inn lamah zat kik theih ding tampi tak om ding. An huan khawng zong va huhhuh le uh maw, uliante an piak cih khawng ahi zong maw, a thu a, bang a, an lim nono a huan siam khawng zong suak lel ding uh e. In, a siamna uh bei, bang a, a mawkna suak lo ding. A sepsep dena na cih dana semsem le uh maw, siam tektek, siam tektek ding. Khat nu bang maw, kala meh huan hong hilh uh ci. Kalate kiangah om khan khari meh huan hong hilh uh in ci. A hilh nu mah in maw, a nungte ama huan limsa zaw. Khut lim i cih maw? Ama huan limsa zaw, man lim taka ciamteh in, nang koi pan tua dana theih na hia hong ci ci. Nang nong hilh hi lo maw ka ci ci e. Nuihza khawi mahmah e, kik zezen a. Tua dan hi na, bang a, i sepna ah kuhkal taka i sep nak le maw, a sep, nasep pen kisiam le a mawkna om lo. Amau ang tun, tu lam ciang nipi nih sima pusuak thei na e. Tua dan amau a sin theih ding uh e, computer a kipan a sin theih ding uh maw, nipi ni a, nitak bang a kikhawm nuam le uh zingsang a sin nop uh le sin theih ding tampi tak om e. In tua dan a, upgrade toto le uh maw, a mawkna suak vet lo ding. Tua khat vei ciang nasem a lak khawng zong amau ding phattuamna om kei le kuan la peuhmah ding maw? Hi e, hi e. Hong sumsak zaw lai lai le kuan hi pen lungkim mah ding. Tua e, zingsang khawng tho cih khawng maw? In tho zo leng a taktaka zing a lolte bel mihaute ding, mihau dingte zing lol kici ven. Ya sa ziam pa pu ci na maw? U tan tan lum te khawng hau ngei lo ci na. Tua e, be positive. Hi lua e. In kei bang, Singapore bek hi kei na, i kun i tuntunna ei a ding, ei a nga amau innkuan a khantoh zawk ding uh mare. Ei a nga i tathite ina a khot zawk ding uh. Zawtah banga thupha i hih ding thupi ci uh. Tua e. Hih pen ei tulaitaka ei teel hi lo e. I gamvai khong ei teel hi lo e. Tua e, tua e. Ei control thei om le, ei kep thei om le, ei kep, ei banga le, ei control thei le, ei control thei lo om maw. Hih bang hi le ei control thei lo e. I gamvai khong pen. En va len thei lo i cianga, ei hih thei pen bang, en a hoih pen a sem thei e. Hoih pen a sem le, ei a ding hamphatna om ding hi na. Tua e. Tua e na khatvei cianga, en ei hih thei lo pen tawh ei kibuai na. Ei hih theih pen tungah ei kicitak lo kha maw. En ei khong a dong, Malia bang, ka theih pawlkhat bang, a mel a ompih zong, a ompih zong hi kei ve aw. Ama kiang kha giat khong ka sem na Sente hi na maw. Tua pen a Sen pa it lua hi na. Ka tapa bang a ci liang e. Ka tapa ci na. Sai bawlsak nuam. Bawl in sum a kipan maw, a mun a kipan, tawon khan kei bat na na khempeuh hi ding, nang sai bawl in, mi kiang na sem nawn ken ci. Amah mu lo zen hi lai, ka ci na. I bang a, ei citak in a, en itna va lak siam in a mede, ei zong amau a ding phattuamna khat in hi, amau va lungkimsak thei leng. Mi pen mi e maw. Hi ven. Dawi hi lo e mi pen. Hi e, hi e. Ei na leng zong e. Ei na leng zong pen. Ei kiangah hong hoih khat pen, ei zong kihoih nuam e. Hi e, hi e. Tua pen mihing khempeuh ei ve leh. Ena tun i mi tatsia mahmah i cihte na leng zong pen, amau tawh hoihte tawh hoih veve uh e. Amau tawh hoih mah, amau le zong hoih veve uh. Tatsia veva ngam tuan lo e. Hi e. Ena ui na leng zong, mi a naknak khat, mi a tawngtawng khat pen, va zut phei le cin hong it ding hi le lai ve. Tua ciangah kei bang, Singapore khawng dekdek bang amau, sikan, sine kan ne, amau mahmah, a company khawng amau, ei dan a om sitset in a, a inn khawng a zong. Tua ciang ka muh khat maw, an e, an vai bang hi le, Singapore bang hi le. Sente dekdek maw, an manpha sa lo e. An neng kia khat, a tang khat le amau pah mai sa e. Tua ciangah pen, ei mite i culture khat leuleu pen, ei pen innkuan khat in a, i an kham val pen vok khat in a ngai e, a kham zo e. Ina, zong kinei lo ci ni, a yang a an nei ina, i ngaihzah ding zong thei lo ina, ina tua ciangah vok an suk kipai pai pai e. Tua pen amau maw duh lo ci ziauziau kha amau deih lo e. I duh be vai kha ding, i duh te ne ding. Duh lo pi, vai kha lo ding. Sum na pia ei zong a. Ahi ci ci e maw. Sum na piak ei zong ina maw. Hih an tang hong pian nang pen ol lo hi. Tua ciangah sum na piak ei ang nang na ul le pai thei tuan lo. Hih pen nang ne kei le cin midang in ne ding. Na duh kei le vai kha lo ding. Ci dan ina ei pen inn tenga na sem kha pa kha ka kan pen. A piahtana uh pen a pute lungkim lohna koi khong man kipan hiam cileh. An khong ne ina tua pen kham duh lo cina. A nitmu sung na koih ziauziau. Tua amau na mu e. Amau pen hih pen ei hong vak khat pen en bang hang pai ziauziau ding. Cina ni cia kitawng hi lian ai ve. Complain te tua dan khong ka research ka bawl mu mawk kai tua dan khong. Kha vivei ciang tua ka ngaihsut ciang maw, naupang lua uh hi sa ing. Naupang lai uh ci mawk leng. A kum uh maw, na kum uh a man cin dong le cin maw, kum 20 a cing lo khawng om ding e. Tam lua. Tua om ding e. Tua i cianga, ei khawng bang i paikhiat ta, kei bang ka paikhiat ta kum 20 val khin ci leng maw, kum 25 maw ka paikhiat, kum 24. Tua banga ka paikhiat pen, en i haksatna thei khin hi ve hang. Ei kiang pan maw, haksatna kithei khin. In tua dan a thei nai lo a mate, nuam a sa pawlkhatte bang amau gamdang khong a pai nuam mawkmawk a pai zong om e. Tua dan om ina, bang ia, a pute khong uh, ei mi pawlkhat, ua lamate, ua Khalkha lamte pawlkhat bang, khat bang a pute khong uh dawng ziauziau mawk hi na e. Dawng thei lo hi lai ve tua pen. Dawng thei lo, Mangpau dawng thei lo, lawmnu kiangah dong hilh, hong hilh in ci. A Mang lai a, a dawn dan huai in ngai do, hilh. A gen nop dan, a huanun a Mangpau a, a sak in a man. Tua tu dawng ci mawk. Ken, kei bang ka hehsuak nong zen in a i tua pen. Kei kiangah khat vei teng gen thei uh in a maw, ken tai e, tai in a. I deihsak man bel hi e maw, i gen hithiat leng ahi ding hi in. A hiang gen hi, ka gen hithiat nih vei thum vei khit ciang tai e ken. Tuni dong ciangah kei, ka nasep maw, kum 25 bang ka sep sungah tuni dong ciang kei ka pute dawng ngei lo kai maw ci e. I kicih nopna dawng vet lo ding i cihna hi lo in a man lo te a bia dawn ding hoih lele maw. A hiang, bang a le, ei kicet loh mana, kicet loh mana hong kitainate a bel hong kitai ding mah hi cih theih thu ding thupi sa ing e. I mawhna hi, i mawhna kiguan khan thei leng maw. Cih dan khawng hi. Tu lai khangnote bel dikna khat a bel hang uh maw. In, confident nei in a tua pen a dikna khat uh hin. Khat veivei ciang, bang a le hang lua uh ci ding i hiam, bang hiam, dawng ngam mahmah uh in a, khat veivei te buaina a ngah theihna uh zong tua zong hi sa ing. In dawn loh ding hi kei cihna hi lo in a hiang na khempeuh ah, a heh dingin kikeksa sinsen in om den kei kei leng maw. Mangpau bel a siam bilbel, a siam khin a ang pai bilbel bel hon khat om in a e maw. In tua a thupi uh san. Thupi uh. Banga, ei pau in bang kici ding a ia, Khalkha pau in ka hnek, i hnek cihna e. Septe ta na e. I haksa sa napi in paite ta he, kuhkalna suak ve. Amau gentehna bang khat nei uh in maw. Mi khat in a, amau hua lama a omte khat in, bang a ia lamto khat om in a antang ip khat pua in a e, gik cih taka gik in a e. Tua pana, a nung pana bang in delh ci hiam maw khat a. Tua pen, a hua pen, a dawn tun zo hi veng aw, bang in hong putungsak zo hiam. Cin mi dong ci se e. Tua pen a lawmten gen hong kipuakpih ci khong gen kawikawi in a tawpna man ka hne ci ci, ci lawmna, pute ta e. Bang hanciamte ta in, pute ta in ka pai teitei leh tung ing ci. Ci nopna tua dana hihte ta leng sem, hanciamte ta leng kitungtung suak ve. Kha vei ciang, tua dan in ci cianga pen ei mite a hawmthawh tawh kibang na ve nang a hianga. I khantoh lohna khong zong e. Tua dan nengneng pan kipan mata. I khantoh lohna ci khong ei mahmah pana na khempeuh pen dinga na gen e. Na khempeuh ei mahmah maw. Ei business pana kipan ina na a hoih lama i sang thei le tun Singapore khong innte ngai pai hianga la thei leng pen pilna kisin thei vele. Tua e ka ci ve nidang tua a innsungte khong limtaka hi le maw nidang ciang kei bangin a cici nidang ciang maw i gam hong hoih le e. I gam hong hoih leng ciah kik nuam le maw. Hotel bang lam le siam mahmah ding hite. Tua dan mihingte pen tua tengah amau, tun hi tengah Airbnb te bang amau in en nuamsa mahmah hi ve hang maw. A tua dante pen amau tua tengah amau organize zo ding hi ziau e, amau sem zo ding hi ziau e. Inn bang lam leu, inn khat bang leu, oh, hi dan in hi leu. Attraction hoih mahmah ding e. Tua dan khong a bawl thei ding hi ziau e amau. Tua e. Amau hual lam a tung le a kawng. Nidang cia a kawng ding te. Ei kham lam bang ci ni. Ei mite i an huan bang pen. Hi ci dan hi ziau e. Yi long piu maw. Chen ya sa ta yi long piu a ci dan hong ci yeu dan wa. Chen te an pen yi long piu hi a ci dan wa. Ina tun a Singapore a inn teng a pai zong ina a neu pen ding a na ci ek luak ei phial zong ina. An huan dan a kipan e, en in te Singapore pai kei leng huan kha lo di ve. Tua e. Singapore pai kei leng hi inn sung ka lut kha lo di ve. Tua e, tua e. Tua ciang a, a su the ka a kau maw. Haksatna sung a pen, ei a ding hamphatna pen i lak vauvau ding maw. Lak vauvau ding kei bang thupi sa maw. Bang bai zong. Sin, tua sung pan a siam ding uh khat ta om hamtang ni, i siam ding khat ta om hamtang. Kei bang, bang a lei ua, different a e. Ei, i mai, mi mai i siam loh mah hi ven cin, nau suahna lian bang a, a kisap ciang bek a kitung kha i, nau sum ngah nai ciang. Nau a siatna bekbek a tung kha e. Kum 3 ka sep sungah kum 1 sitset a bek pia pen tua tengah ka sepna tam zaw e, abortion ua tam aw. A hiang ken tua tengah khat ngah veve bang hang ci le. IV kipia den ahih ciangin tuni dong ciangin maw IV hong kipiasak leh khial ngei lo. Ka cih nopna, i siam ding khat ta om hamtang, i lak ding khat ta om hamtang, i sepna mah ah i a lak ding khat om hamtang. Tua positive. Positive mai neih kul hamtang. Na a sia tawh a pha tawh a nia pai khawm pah i positive nak le pen a hoih hi le. Ya. Nuam ei, nuam ei. Take it as positive. Okay. Tua le zani i kikup pakhat a i gen leng a, a na khat kei le zong tan thei le tan lai le na ma a hiang ina. A dawn thei le i dawn sok ding khat hoih ka sak pen. Hi ei mi sung bang naukhak kizang mahmah hi. Naukhak vai tawh kisai bang ei le. Su cu kaung cu maw. Side effect om den na khat peuh side effect om ci ni maw. Naukhakna bang hi le, ta deih nawn lo a naukhak zong om ding ci mai ni maw. Tua tengah zong koi dan a, a hoihna le a hoih lohna maw. En khak un, khak kei un i cih sangin ah, amah kai a kan sinten amau tel ding suak e. Aman koi. Nungak ka tindan ka khat ah, 2019 pek hi ka ti tua. Hoih ka sak mahmah pen. A PUG suak ding vai le a PUG suak lo ding vai ve. Tua aman gentehna gen khat maw. A PUG suak lecin sum bangzah ta na nei zongin ah nang bek i na phisian ding maw, nang bek i vaipuak ding pen tampi na lung le nun tampi om ding hi. Tua haksatna om ding maw, haksatna om lo ding hi lo, haksatna om ding. A PUG suakna haksatna tampi om ding. Angin ah zi nei, pasal nei lecin PUG maw, pasal nei lecin na tuah ding pen bang om hiam cih leh ta nei ding, na tate i vaipuak teng na hihsak kul maw. Na pasal tawh a kipan tua dan tua dan hi na. Haksatna pen a nih a om toktok e. Haksatna a nih a om toktok. Haksatna a om lo hi lo, om toktok. Nang koi haksatna thuak nuam zaw? Koi a ding nang ready zaw maw? Cihna tua a gen pen ka thangah mahmah khat ah tua dan mah bangah nau khawng khak ahi zongin a tuamtuam mah le tua dan lam bang hi leh, a dik ah i nupi papite bang a theih huai maw. Kha vei ciang a zite in bang naukhak khawng a kha vei ciang papite in sawl thei zaw lai uh e. Naukhak tan a ci zong om thei maw. Nupite kua khat a naukhak tua. Tua a hoihna le cidamna lam tawh ahi zongin ah, hi lam ahi zongin ah tua tawh kisai in a hoihna, hoih lohna kong gen dih ve. Nang i phawk tantan. Ok. Naukhak i cih pen maw, a bang a ya, family planning suak ve maw. Ok, a bang family planning ci in ah, bang a ya, amau nau zi nei pasal nei amau kiteng in ah a kum uh tam nai lo in mate, nau nei nuam nai lo in tua hih ding hi leh, a naukhakna bawl ding hi leh kibawl thei e. Kibawl thei in ah tua pen zatui nek ding om. Zatui nek ding om in ah tua zatui nek pen amah hormone nih a kizom, a kibawl, a kigawm. Hormone nih a kigawm hi in ah tua pen kong cu kuate a ding a hoih ding hiam cih leh na a mangngilh thei lote a ding a hoih maw. Na a mangngilh thei lo te a ding a hoih. Tua pen ni 1 pan 21 ciang zatui nek ding om ding. Tua khit zawh ciang nipi khat free, pill free kici in maw. Tua hun om ding. Tua hun om ding in ah, tua sung tengah a nin pai ding. In a hoih pen a nin man. Tua ciang pawlkhatte mau kiteh le uh a mai khawng uh a ci a sa uh hoih e, tua a hormone hang a maw. Ci a sa uh hoih. In pawlkhatte bang in ah, siavuan pawlkhatte bang in ah, bang a nin pai a man ding a maw, regulate na ding a mate, tuate a piak uh zong om. Naukhak cih hi tuan se lo nungakte maw, a man lo pawlkhatte maw, tua dan a a mansak ding a, tua dan a hi pawlkhat a nesak uh khawng zong om. Tua nam khat om. In kha thum, kha khat cute na a khawl leh, tua pen nau nei thei kik pah ci-in laibu sungah ki-atna a tua. A hiam pawlkhatte in kha thum bang ngak thei maw, kha thum ciang bang nei lo thei. In tua khat om. Tua ciang nam khat pen bana koih cihte maw. Bana cih koih a cihte, tua a tangte pen nau nawi pia laite a ding a hoih lo. Kipia lo. Bang hang cih leh nau nawi sungah a om, nau nawi a bang khatna a kip, a paina hormone khat pen tua sungah pai ciang ai. Tua nau nawi pia laite pen tua kipia lo. Tua a tang nekte kipia lo maw. In nau bel a khak nopna uh leh tua bel tua zatui piak ding a nam tuamtuam kizang thei. Kizang thei in ah, a hiang, bang ei a, tua dan zatui nek, a tua dan a nam nama om suak ve, tua pen a mangngilh thei lo te a ding a hoih maw. Mangngilh la leh a kawmkal pan nau nei thei. Tua khat maw. A hiang a kipat cilcil lian uh bel bang a le, pasalten bang khat pen a zat uh kul ding, raba pen a zat uh kul masa ding. Bang hang cih leh a masa ni 7 sung pen guarantee nai lo. A zatui in na sem nai lo ding maw. Tua khat. Tua ciang a nihna ah bana koihte. Bana koihte pen hormone nam khat om in ah e maw. Tua hormone nam khat bek hi in ah, tuate pen bel nau nawi piak laite in zong zang thei. Tua pen ciangno khatte, ciangno khat hi in ah e. Tua pen a ban uah, a ban a sanuai uah thun. In ah, tua pen bang a le, bang a ia, minor procedure suak ve in hih tengah a ki-at kul. In operation dan khong a lauten bel ut kei ven maw. A hiang themcilik bek a ki-at a, a tua tawh kithun to in ah, a khui bang khui ding bang zong kisam hi kei e. Belh in ah, kituam kik la hoih pah lel. A hiang tua a ciang in ah, hormone release e. Tua pen, tua a ciang pen, ciang khat ahih leh, tun a kibat lai le maw, nidang a dan ahih leh, ciang khat ahih leh, kum 3 khan, ciang nih ahih leh, kum 6, kum 5 khan, mau kum 5 ci maw. Ciang nih ahih leh kum 5 khan. Tua hi in ah tua bana kikoih thei in ah, a tua a ding a, tua pen 100% safe kici maw. 100% in cinomna ah, nei vat, a kawmkal pan nei vat thei cih khong om lo. Haksa mahmah e. In tua a tangte sang bang khat zaw e, safe zaw suak ve. In tua hi in ah tua a bana koihte pen bel a lakkhiat kik uh ciang maw, a nei kik pah om. Tua ciang kha nih kha thum khit ciang a nei kik om. Tua ciang a, a nuai pan a thunte om leuleu. A nuai pan a thun pen amau a naubu sungah thunsak uh e. In hih dan a T shape dan a om in ah, a nasep dan pen amah nam nih om, khat pen hormone release, bana thehte tawh kibang. Khat pen hormone release hi lo. A hiang a tua a T shape pen in ah, bang a ia, ta uh le a sperm pen a kituah nading maw, dal. Dal ahih ciang a tua pan a nau nei lo suak ve. In tua pen ahi hang a, 1% khawng ahi dia a chance a om khat, a risk a om khat pen a tua khat a zenzen in a khat na lut to kha a mate, a sperm khat lut to kha in a lut to kha leh a hua tengah a uh tawh maw kimu kha leh a uh pen paisuk thei nawn lo ahih cianga fallopian tube sungah mate nau om thei. Bang kici hiam cih leh ectopic pregnancy kici. Tua ectopic pregnancy a hi thei, om thei tua pen. A hiang tua chance pen bang a ia, 99% safe suak ve a hianga tua 1% te pen tua dan a om thei. Om thei ahih cianga ectopic pregnancy tua pen lauhuai veve maw. Tua khat om. In mi pawlkhat tena bangte ina hormone a kici limlim a zang nuam lo ten tuate zang uh. Tua pen amah tua dana kithun to ina tua in a khau khat nei e. Khau khat nei in tua naubu a wah ciang, ta-ing wah ciang maw. Tua dana a khau om ina tua pana a lakkhiat ding uh ciang tua khau pan dok kik uh e. Tua hi ina bangmah nawngkaina om lo tua pen nu, na khatte a dinga maw, a mi a dinga. Tua hormone release tua bana pen le zatui sut pen a hormone a nam kibang e. Zatui sut pen kha thum ciang khat vei kisun. Kha thum ciang khat vei sun in a nauh ciah le, kha thum a nauh ciah khak le, tua a sut ding mang nget le maw, a nau bel tadite kik thei veve. Tua pen, a tua teng khempeuh pen hih a bana le zatui sut leuleu pen bel mi kithau thei suak ve. A side effect khat pen maw, thau guap thei. Thau guap thei in pawlkhat ten deih lo e. Yang pawlkhat ten phamawh sa lo. In tua bana thehte bang mau a zatui sut a sut leuleute pen pawlkhat in a nin kang lian ahih cianga e, ut lo, deih lo e. I banate hi ta leh tuate kibang e, nin bang e a, man lo maw, ahih kei leh nin pai lo maw ci dan om thei. In pawlkhat ten bia nin hoih lel e, pongmana pai lel e. Nidang kei bang bana koihte koih ngei e ta, a neu a thumna khit ciang maw. In kum nga, kum nga te koih e. In pongmana ka nin bel pai lel e. Kithau bel kithau e. Kithau in maw exercise bangbang i bawl zonga kiam khol lo e. Manage ding baih lo maw. A hiang tuate zong safe mahmah. Tua le side effect bangbang teng khong piang thei ding? Side effect, nau i khak ciangin a, za a tepte a dinga maw, za a tep uh leh hih ai zatui sut le hihte khong a limlima za tepte a dinga bel hoih lo suak ve maw. Za tep ci ve numeite maw? Numeite, numei za tep, numei za tep pawlkhat om hi. Tua ciang i hih a bana thehte le hihte a sut a sunte pen i blood circulation thih thei ina maw. I bang ia a ban khong uh a nat, a phei khong uh a na cih dan khong a om. Lutang na khong zong om thei. Tua dan a om leh. Sipai man lo suak. Sipai man lo suak, sipai thih thei maw. Tua dan om. Tua ciang a side effect tua bangin a tam lua om khol kei e. In ka cih ciang allergic taktak ahi kei le maw. Tua bang khat pen a nuai a thehte pen amau infection pawlkhat bel ngah thei maw. A tua dan a dohkha a pia taktak ahi khol lo hang maw. Tua dan om thei. In kawng na thei suak ve, a kawng teu zong na thei. Tua le zatui sutte pen, zatui sutte pen a phei khong uh na cih dan khong a om le bel va kilak kik ding ina e. Tua cia sun nawn kei le hoih ding maw. Tua bana te zong tua dan mah. Tua dan hi na, a lai limlim a bel tua bana sutte le hih bana koihte le a sutte pen kha thum khit ciang nau nei kik thei. Pawlkhatte bel a lakkhiat uhte nau nei kik pah cih zong om ahi hang. Kum tam khit khawng cianga tuate koih leh a tamzaw tua pen laibu sungah om kei. Kei lawmte tawh ken ka experience a maw. A nei kik pak lo, a kum banga nei kik pak lo ka muh cianga kei bang tuate, kei bang ta dih ngiate. Ka target a bel kum 23 a pasal nei ding. Thu ngen ngiatin maw, kum 23 a pasal nei ding ina, ta nga nei ding cih dana ka kigin hi na e. A yanga i nasepte khong tawh kinei lo e maw, kinei lo ina. Mihing cih bel i ngaih ding, ong ngai ding, i ngaih ding bel om lele maw, om lele na hiang pasal neih ding dong cianga tua dana kibang khat ding. Kingaihsun, i ngaihsut ding ong hi taktak khin lo e. Kingaihsun zo lo ahih cianga, 35 ka cin cia nei pan e. Nei pan kaih cia ta la deih kaih cianga ken tuate zang ngam lo, zang ngam lo vet. Tua hanga ken kum khat a khat ta nei e. Hih ka ta teng thum pen kum khat a khat ta nei. In ta ciang a thumna ka neih khit cianga a zang e. Ka cih bang ka lau mah banga tua kum 5 khit ciang ka lak khit khit ciang e bangmah hih nawn lo, ta kinei nawn lo e. In tua ih cianga ta i neih sawm ahih leh, banga le nei lel ding a masa pen bel maw, nei phot lel ding ina, tua khit cianga i tawm khat i cha nop leh, ta set cha nop leh mate, i cih dana amau bang tawh. Pawlkhat ten a nuai lama theh, kei bang a nuai lama theh ding ut lo e. In tua khat. Tua ciang a theh ding, hormone dat, hormone te a deih lo ten tuate zang le hoih. In pawlkhatte thau ding khong i kihtak a ahih leh maw, a zatui nek ding ciamteh thei leng maw. Zatui nek pen amah nin zong pongman pai. In pawlkhat ten a mai khong uh zong hoih ahih ciang pawlkhat ten tuate ne nuam zaw e. Cih dan. Mai hoih nading maw. Pawlkhat ten mai hoih nading a ne zong om. Nungak pawlkhat maw. Theih loh kal a tuate na ne om thei. Mai hoih mahmah pawlkhat zong a dan khong nei kha ding maw. Siala. Ciam nei nai. Ya. Tua dan om thei. In a ni pawlkhat ten a ni a siaung khong om thei maw. Ei mite bel a ni a siaung ci khong i za hol, za ngei khol ting. Ko siamah ka lawmte tua dana a ni a siaung ngiat om thei maw. Ken ding a na cih pen hoih ka hoih ka sak le thupi ka sak khat ci ni. Ta khong neih sawm le nei lo ding. Zang masa se lo ding. Nau song a, i neih sawm nai kei lo kiteng nai lo mai del ding e. Kiten khit ciang a pen, kiteng ina, masuan om lai ciang cih leh, kiteng ma masuan teng cih lel ding ina. Ciang hi ding ina tua ciang a, bang cih leh, pawlkhat pen, kei zong ka theih pawlkhat pen, amau tua dana, khang masa sok ve. A nei nawn ve lo zong om e. Tua pen ken lau ngiat, lau huai sa. A taktak a laibu a, bang a ia, salungte cih dana, literatically a, mate, a at lo hang a maw. A tua dana, ni, tua khat veivei te Pasian thu tawh peuh a kikaihna ciang khat om sa ing e. Mate, ta neih ding le neih loh, ta neih ding le neih loh ding cih khong maw. Ta deih nai kei ngei ci bang kei bang ci ngam ngiat lo. Ta neih ding numei khat le pasal khat i om khop mana ta kinei hi loin Pasian in hong piak mana ta kinei ahih ciang a maw. Ta neih ding cih pen Pasian kiang pan hong pai ngiat hi maw. Ta tam neih khong zong phunphun ding zong hi tuan sam lo e maw. In a yang, bang a ia, tua dana setcha nuam hi leh tua dan kihih thei cih hi. Tua bel a huh ding khat suak ve, a huh ding khat suak. Deih nai kei ngei cih khong bel ci kei zaw leng hoih sa in. Na cih dana, i neih sawm nai kei le zong kiteng nai dah lel le kithuahthuah theih lel maw. In, i kiten nai kei le zong om khawm lo ding. Tua pen hoih mahmah sa ing. In, kei bangin bel maw, kei i opinion na, kei i opinion na pen maw, pasalte ong it ten maw, tanbu ong nei, ong tha hi. Ong thupi sim, ong thupi sim in tua bang maimai khong a, ong bang khat lo, ong it taktak ten maw, ong it taktak ten ong thupi sim, tua bang maimai khong a ong ompih lo ding, a ci lian kei maw. Tua ih ciang a, numeite pen, i om bang a ia, kidop huai, kidop huai, pasal ten zong i ngaih a le, i bang a le, thupi, i thupi bawl ding, thupi sa ing, nungak le tangval ah maw. In tua pen, tuate pen ngak theih hi lele, ngak theih hi lele ina, i polhteh loh ding thupi sa ing. In kingai cih bekbek pen, bang a ia, i pasal hi nai lo, i zi hi nai lo mate. In hih ka virginity pen mate, ka pasal a ding, ka lawmpa a ding hi lo, ka pasal a ding i cih theih lian ding thupi sa. In tu hun ciang tuate thupi kisa lo in ut banga om ziauziau in maw. In tua pen a tawpna te kiteng kei le. In i banga le, ei zong mi nong susia, ei zong mi susia, mi a kihi ngei cih khong peuh hi mai dingin mate. Banga hoih lo e. A diak a bang numei te a ding banga hoih lo sak ve. Ka cihna amau bang tampi taka khansa za ding ai ciama. Tua cianga hina hi tenga bang hi le. A diak a bel denga na ci ei tung mahmah kinga sak ve. Numei le pasal khong zong e. A diak a kei bang hi lam khong ka ton ciang ka theih pen. A khat tekin ama tek tambun a thau le. Nih lungkim lua bangmah piang thei lo. Piang lo. I ta na neih nop nai kei uh le kiteng nai dah un. Hi lo maw? Kiteng nai dah un. In a zenzen in ah, i bang a le tua dan a tuah ka cih dan a e maw? Zat theih dingte bang ken hong gen dingin no ta nei kik nawn kei leu cin mate, tua khong kingawh lel ding e. A thu a pen, tua pen amah a hong huh ding bek hi na e maw? A hiang hong pia ding pen Pasian in, Pasian in hong pia nuam mahmah in no a na khakkhak hi leu cin e khong kin ci e. In bang a le na kiten nai kei ding uh le, na neih nop nai kei uh le kiteng nai dah un. Ci kiteng lo a lah ci kei maw ken. In neih kul. Ken ci e, Pasian nong piak nak le neih kul lel. I deih khempeuh mana zong a kinei hi lo pi maw. Tua hi e. Ken, kei bel tua dan hi. Kei bel tua dan hi. Ka cih dan a, ka cih dan a maw. Lawm bel kingai tham e, ei zong e maw, lawm bel kingai tham in hiang i cih dan a. Pasal pen maw, hong ngit te nong tan but ha hi lel. I nong khoih ngam lo hi lel. Tua dan kei experience zong hi lel. In tua i ciang a, i a no pasal ten zong i cih dan a maw, tua dan a, i na ngaih te uh, tua dan mah in a, tanbu nei, tanbu nei in koih leu cin. Kua tham, tanbu tha in, tanbu si lele. Tua le, sema nang, ko zi nei nai lo pawl a ding. Ciang ong in zong nungak pasal nei lo om ding e. Tuate a ding bang in a, bang ci ding ia, innkuanpih, life partner taktak sawk la maw, i partner taktak ding innkuanpih a ding in a, i zi ding i pasal ding pen, nang i muhna ah, koi dan in a teel huai sa na hiam maw? Koi dan en ding, koi dan a teel ding mate. Nasep vai ahi zong mate. Ciang in a mailam kalsuan nading a kipan sum le pai vai a pilna siamna vai ahi zong mate. Hi dan a itna bek tawh teel ding maw, i kei le koi dan a kipan mate, nang i muhna khat ah. Pakhat ngawm sa la le cin uh bang e. Bang a le kei i cih pen a man pen cihna hi pah lo in maw, ei i muh dan a tuamtuam hi na maw. Ken bel pasal pen maw, numei tampi te na pasal a hau cih pen bang a ia, a genkhia zong om maw, a genkhia lo a, a ci gige zong om e maw. Ken bel pasal a hau sang, yiyue chet khat a nei a mate, yiyue chet khat nei, thadah lo, nasep kin, in, bang a le, vision khat a nei khat mate, tua ciang tua dan in na ka hih ding cih dan a mate, a nei tinten khat pen mate, tua a neih het loh hang, tua laitaka a neih het loh hang maw, tua dan le, tua dan khat tawh, a mi a, tua dan in a i kimuh ngei loh khat hi le maw. Ciang i theih ngei loh mi khat ahih leh tua dan mi pen thupi sa in khat maw. Tua ciang, i kimuh a, i ki-it thei a ahih leh mate. Bang a le pasalte pen, hong ngai mawkmawk, i pasalte pen maw tun, i kituak numei, no zong numeite tawh kituak leute maw, thei ding. Ngai le it ci om e. Pawlkhatte na ngai mawkmawk thei e. Pawlkhatte na hong it ngiat thei. Hong it ngiat thei. In tua pen, numeite a ding bang mate, bang ei a, i ngaihzawh lian loh khawng zong om thei e. A hiang ong it mahmah lam kitel mahmah mi om e. In tua dante pen ong it mahmahte pen maw it kik zo leng tua pen ei a dinga kihampha e. Ong it ten maw, pasal ong it ten i hih dandan a ong it uh e. Mihing pen kiperfect lo maw, i hih dandan a ong it, ong it in tua pen thupi sang. In dena ka cih dan a ရည်ရွယ်ချက် khat nei in a, a tha a dah kei nak leh maw, hih pa pen na sem khawm leng ei kikhangto ding hi lel. Kikhangto ding hi lel in a, tua dan mi pen thupi sa ing. Pasal pen a mel hoih tangtang khawng kisam lo e. In tua dan a itna, hoihna le itna i cih bang a lente pen i hih i lungsim pan ong luang sa ing. Tua pen thudik in a, tua dan le paupau le ithuai lele. Mel kisam lo mate. Mel kisam lo. Ithuai lele. Paupau le ithuai lele. Paupau le ithuai lele. In tua dan hi na, bang a ia, dena ka cih dan a maw, a thadah khat hi lo ding. Pasal pawlkhat i muh theih mi om e. Pasal pawlkhat tua dan a nal zualzual in a, pau nal zualzual in a, nungak a khawng a thusa khawng om thei e. Tua dan om thei. I phatphat pong in a e maw. In a hiang a taktak hi khol lo cih dan khawng e. A lang khawng pan a mi khawng gen kik, mi kiang khawng gen kik kik, pasal pawlkhat numei dan a tua dan om thei e maw. In a dik kah bel thadah kei, a thadah lo. Pasal thadah om thei in maw, thadah lo ding. In tun ka pasal bang maw, i ka kiten ma bang amah zu a ne ne. Zu ne ne. A hiang a dik kah numeite a ding bel maw, thu ngen ding thupi sa ing. Kum 15, kum 16 bang a ken thu ngen khin e. Pasal neih ding, nei ngiat ding ka cih ngiat. Pasal neih sawm ngiat in, pasal neih ding thu ngen ngiat in a, ka pasal ding zong Pasian kiangah ka ap ngiat. In bang e, hih dan a kawmkal pan a mi khawng tawh zong kituak thei e maw, i ngaih ding khawng zong na om, kingaihpih khawng zong om in a e, a te zong kuai ngei ci mai ni. Tua khit khawng ciang a zong, hi tua ka pasal bang e maw, amah ei pen a kimudah dingte hi lo. Kei bang hong hopih a kei kimu, ka kimu lo sawt mahmah ta, Malay a sawtpi tak om ahih ciang a. Kimu lo sawt, Malay pan amah hong hopih e. Tua ka pu, tuni a ka paina uh, han ka paina uh, a kilawm uh ei ve maw. Bang a le, kigamla lua ka hih ciang a kibel le tuih ta mah hi na maw. I om khop theih kei a le kingai lo dingte pawl le. Distance, long distance ut lo. Long distance ut lo. In amah Malay pai ding a cih ma a, ko bel hih dan a kigal, kingai lian lo kipakta. Aman zong pakta e, ken zong ka lungsim a pakta veve. Kithei e, mihing pen i kipakta le kithei lele, i mit hah le i omdan khat a kithei lele hiang kibang mah kigen lo e. A hiang amah Malay pai ding a cih ciang ken, amah Malay a pai ma aman lai hong pia ngei khin e. In tua mah Malay pai ding a cih ciang ken piang kei i nang zong na ngaih ding a om leh ngai lel in, kei zong ngaih ding ka neih leh ngai lel ning. Hih kigamla bel piang kei ci lele. A nungte kimu kik hi, kum 15 khit ta kimu kik kai ve ua. Aman hong hopih kik e in tua ciang a, tua zong kimu lo ka hih ciang ken senpi sa khol lo e. Senpi sa khol lo in a. Ang senpi maw? Senpi sa khol lo in a maw, amah lungkia lo in aman hong hopih, a hun hun a hong hopih e. A hun hun a hong hopih in maw. Pasal khawng na deih ding ciang zong hong gen le lo maw. Ei pen a kingai, a bang a le, a ki-it lo ding mite hi lo i hi maw. Mel theih hi veve i hi maw. Khawng cih dan a e. A hun hun a e, pongman a hong su geihgeih e. Su geihgeih. Hong su geihgeih in a, tua ciang a, ka ciah khat a hong hawh e. Hong hawh in limtak a hong hopih e. In, tua dan tawh, bang a le kingaihsun thei suak ve. In, amah lah hua lamah pai lo in hong ciah kik in a. Amah bangbang mah nei lo e, tua ka cih dan a zu khawng ne in a e. In, a zu nek dan bia mah a sikan, lauhuai mahmah e, sikan ne ne ahih ciang a. A hiang a, ka pa kiangah gen masa e, ken ka pa na amau a pate khong zong maw ong it, a ki-it ding mite pawl hi veve. In a hiang, Nempi aw, nang ong it ding pen mate nang thei ding hi ve cin, ong it zo in teh na cih leh, a pate khong zong hoih lele ong ci. Ka pa kiang pan green light ka ngah cianga ken amah let khan e. Khan ina tua khit cianga, bang ci dia, amah tawh kiho ina, amah pen a thupit dan maw bang ci dia, zu le za su aih cianga koi ka khawl ding ong deihsak masa na hiam? Numeite in pen pasalte pen tua dan khawl ding deih ahih ciang nang zong deih ding na hih ciang, koi khawl masak ding a nin bel ong khawlsak ken ong that lum ni teng ci. Koi ka khawl ding ong deihsak masa na hiam ong ci na. Tua cianga ken tua le zu khawl masa o ci. Zu khawl masa hi. In khawl takpi in a khawl a nung ong nung ta ka neih khit khong ciang gen pan e. Tua ka zu khawl lai a na thei hia, ka khut khong ling ci, amah a zu tama khin aih cianga hi. Mehtui ka suak pen kam sung tung, kam sung tung lo ci. Tua zah donga a ling kai veng ci. In tua pen ken khawl limlim in cia ka cih hi zenzen lo a mate, aman tua dan ang cih aih cianga pasalte pen e numeite na hi dana a let zawh hi zenzen lo. Bangin len zaw hiam cia aman kei ong itna in mate. Amah na len. Amah a len hi a ci kai ve. In tua pen pasalte na tua a ziten a deih loh pen mate, thei gige a mate, ong a khel zawh kei uh leh a zite a it ding zawh a it zo hi a ci kai ve. Itna in sem zo hi a ci kai ve. En i khoih zawh hi vet lo. Ngaihsun le tin nang le nang zong numei khatin nang ong che le zenzen ding pen ngah vet lo di ven. A hiang amah na itna in ong khe, ong che le zo ding e. In i cih dana numei le pasal pen background kibang lo in maw, a kilem lohna tam lua. In tua ka cih dana, nunga ka cih dana le mu understanding tua in ong pai tohpih litlit e. Ko bang maw amah gam, amau khua le ka pite khua, ka nute khua, ka nu ka pite khua pen a kilem lo ai ve. Tua hanga ka pa kianga ka gen kei zong. Na ka pa na a khua kilem lo i cih zenzen hang maw, a pate pen midik hi, ei ong itte hi, a ki-itte hi lel hang ong ci a ong green light e ve pa. Cih dan. Cih dan. Ka cih nopna ah tua dan ahi hang. At kawmkal ah ki clash om veve. A yang ken tua thu pen maw, ka nute kiang pana ong pai thute pen e. Tua dan a paikhiasak gai leng mate, innkuan nih a kihi ci thei ding e. A yang ko nupa in tua tengah amau kiangah te man khawl, kei kiang pan kei khawl. Ko gel in ko kiang pan khawlsak. Tua kipai khawm thei lo e. In tua pen kaya kan sin nih pen thupi mahmah. In tua i cianga ei mite pen suaimio le suaimio pen kam tam lua hi mai, kam tam lua. Ka nu zong a suaimio kiang pana hi cin, ka nu zong len zo ngiat uh e, ka nu pai zong cih cih len. Ken kei kiang pan khawlsak den. Cih dan a thu a ka cihna e. Tua dan a kiptoh ding pen maw, ei tegel i ki-itna in, ko gel ka ki-itna un kipsak e. In tua pen numei le pasal pen mate, tua dan a i it zawh ding mi i muh nak le a lasa ahi, pasal in zong maw, ahi bangbang in it zo ning ei na cih uh leh. Take it. Yeah, take it. Take it. Ong pai. Bilu zai pa gen thei pa ni, take it ci thei ni. In hoih. Tua mah banga ken ka tate kiangah zong maw, tu khawngah zong ken gen e. You can have boyfriend, but no sex ci liang ken. In laihna ra ma laihna ra pen amau a tuam e, ken tua pen kei i deihna ken gen khol. In tua pen ken a kawm pan, a nung pan ken thu ngetsak den e. Thu nget tua dinga maw, ken mi Singapore maw, naupang nono, tua dana, family planning ah pil la ding khawng a hong pai uh teh kei ka lungnuam vet lo e. Pasal nei nai lo ina e, tua dan khawng a zatui a nek uh ciang. Tua tate, tua dan tate bang ka tate phawk ngiat in ten thu ngetsak zel e. In tu khawng a zong dong zel e, koi dan pasal deih na hi uh hiam ci. Innkuan a thupit dan pen maw, tu ka tapa bangin maw, zi nang koi dan zi deih na hiam ci leng maw, ken it ding, Pasian a thei ding hi ding ci pian maw. Of course, Pasian a thei nambat khat ci pian nang e. In pasal bel mate in mel ci lam ci hamtang uh te maw, in amah zong mel hoih ding ci lian e. Tua dan cina i bang a le a thumna ang cih pen maw, ka nu le ka pa banga a ki-it hi ding ci. Cih dan. In thupi, nu le pa thupi dan maw. Kei ka siamna zong hi kei maw. In tua lamsanga ka pasal pen itna lah siam e maw mah. Tua dan in amah bang ut cih ken thei kaih cianga e. Amah a thupit mahmahna pen maw, bang a le, kei pen, U Cing le kei pen ko ka innkuan sungah hih ziauziau kaih ciang a hi. Na khong song phit ziauziau e. Ko ken tua dan hi to man i sak le hi phekphek in kikup cih khong om lo e. Ko ka kiten cil ua tua ci nai maw. Tua pen a man dik na sa het lo e. In a hianga na background pen tua dan aih cianga nang no pa, u pasal zong nei lo mate. Tua dan pen ahi ding mah hi. A hiang maw, innkuan pen maw, cina e maw, aman, tua dana kikum leng hoih ding. Aman na hih nop sima kei ong dong den, ong dong masa den. Aman tua dana ong lak aih ca, aw, aman tua dana ut aih ve maw ce. Kikup loh phamawh. A ci la ken hi zo mahmah lo e. Kei a manlang lua e. Ka songkhetna manlang lua hi cih mengmeng e. In, a hiang damdama kizui zo e. Aman tua pen ong ngak ci ni, ong tai het lo in ong hih hiathiat e. A thu, dena ka cih dana ka kiten ma ua ong gen kholh pen. Kei ka lungtom mahmah ih cianga e. Ka khut khong manlang mahmah ci. In, tua ih cianga ka heh nong theih lian leh pau vet lo ding ci. Kam khat zong pau kei in tua leng hoih lel ding hi ci. Tuni dong cianga, vuak cih bang a man nei ngei lo e. Zi vuak cih khong a ut lo e. In, a thu a tua dan pen e, bang a le, pasalte tai cih khong. Pasal hi ta le numei hi ta le maw, kigen lala cih khong sanga thu i kihilh hiathiat, bang a ia, i om hithiat khat cianga mate, amah ahi, ka om hithiat khat uh ko gel bek ka om ua thu khong ka kikup theih ding khat uh cianga e, saga masat cih dan khong hi lo, saga sat dinga man tua pen bawl in tua pen ong gen ngiat. Kei pen tua dan a khanvei te naupang vai mahmah e, hi to mang gawp e. Sung phiat ziauziau e, na khong hih ziauziau in, ka hih khit khong te gen ziauziau in. A tih pe e na thei na. Confirmation la. Confirmation hi ziau. Tua dan pen diksa lo e maw, man tua pen a diksa lo na teng ong gen cih dan khong. Tua dan a in khat a kilut khawm ahih cianga e. Kipai khawm hialhial e. Hi dan a, smooth masa het lo e. Tua pen, ei tegel pen kithupi hi ka cih pen tua e. A kai a kansian nih pen thupi. In lam khat pan mite na bang a le lungkiat hun kituak leh, bang a le lungkiat hun kituak leh kikhenna baih cihna zang ei tam maw? Numei le pasal bel i lungkiat hun om in i lungkiat hun a kituak nak le bel a kikhen ding a baih mahmah hi ci uh e. Kei bel pasal nei ding tua ka cih dan a thu zong ngen in a ka ngaihsut khit, ka ngaihsut sut khit ciang a ka nei ahih ciang a e. Kitawng ding in a ka kitot le bel ciah ding, hong vuak le bel ciah ding cih khong ka lungsim ah om ngiat lo. Kileh ding cih limlim ka lungsim ah om lo. Pasal ka neih le haksa ta le zong thuak ding cih pen ka paipih ngiat kei. I choose this way already, so I have to go. Nak thupi le tuate thupi lua in a, ya. Tua bang bel ko khangnote a ding tampi tak manpha in cin maw. Manpha ding. Bang hang hiam cih leh hihte pawl pen ei mi sung bangah kigen ngam mengmeng lo e. Bang hang kigen ngam lo hiam cih leh tua gen dingte tua mau tua dan a a kikum in, amau zong a kikum innkuan na hi lo ai cianga. Innkuan nopna a poi mahmah khat ah, innkuan nopna ding pen mi khempeuh thei ai. Tua ci leng nop zaw ding ci bel thei. Ei a common practice a ci ni, letter common zang zo lo maw. Ai cianga gen ngam lo uh ai. Ina tua dana, Simanu tong pan kong za kha ko lungdam mahmah ung ei hi bang. Ina, khol bang hi lo dia. Ina, lungdam mahmah ina, tuni Siamah Nuanzang a mai hun manphate tampi dong pia ina. Topic tampi tak kikum sung ei. Ina, nopsau ngei. Ina, hihte hong ente a ding zong tampi tak phattuamna ngah ding. Tua ciang ina ding a, Singapore inntengte a kipan mede. Tua ciang nasep vai a kipan i gennate khong pen ko i just opinion maw. Opinion hi na, hoih zaw, tua dan hi zaw deuh le ci bek ka gen hi na. Hih pen tua dan ding hi zaw hi cih lam hi lo zaw mede tua tengah. Na zak theih loh khawm le zong, na tel a siam hun la. Hih pen ko i opinion bek hi ci hong gen phapha ing ina. Tua ciang ina mailam ah i tate bangci kep ding mede, i tate amau koici hun pia, hun a piak a kulnate a kipan, i kep dan ding a kipan mede, tuate pawl khawng zong pen ei a ding thupi mahmah ding hi. Hih podcast pen nang a ding bek hi lo ina, mi tampi tak a ding thupi ding ahih man ina, hih ciang nong etsak limlim zong pen khangto mahmah ding hi teh, nang a ding na innkuan le na tangthu a ding ina manpha mahmah ding ci hong gen nuam phapha hi. Ya, Siamah Nem zong mauzing ciang ciah phei ding. Ina, nasepna ah lawhcing semsem in la. Mailam ah zong hih dan ina thu le la mede, thu hoih, thu manphate minam a ding ina i hawh phei khong ciang ina hun hong pia zel lai hen aw. Lungdam ei leh.